Samoa e lea tunu e tu maupea o na ai ma ua lunga iai le loto ma le mafofau. Ia, e whaafeiloa i atu i le nganga whaaloalo. O le nei foi wa outou sila mai, ma outou whaafonga mai, ia ua o mātou to e sāwha whai atu foi. Se i turi mata ngau pea le ufia le tamai tai o sina. Ma se i turi au pūle atu o le sau, i le langona fia au na pea awa o e Samoa le atu no pele. Ia ai alo mai ai lau whaafonga anga, ma lau sila mai mo mai. O autou au na Masani foi o le asotofi, le tautua ma le au nanga si ufonga o le tai o fau, o so e foina ma tui le epa. Walawa se ai o le nei whare walesi o le si ufonga o le tai o fau. Mo oe le atu no pele. Ia. A o whanga solo la le tau amateina o le so ina o le ula lea le si ufonga o le tai o fau o wā o e Samoa. Ia o le nei ua la lafo a tata o le pauliuli ma le pongsa. Nei atu no. Na manatu leo taimi o whainga lotu. Ia, ua autou si la fia foi tū maanga e Masani ai le si ufonga o le tai fau. O le atua lama, tātou te toa iai le amataina o le nei au aunanga, ia on tala solo lo lea, o le muli lau ia ma, a wha lau o le upenga, o le si ufonga o le tai fau, a wā sei a mo oe Samoa i le nei aso. Ia tātou tāpo i atu i le tua, se pese tātou te vivi iai.
tu ifo matatalo I le tua. Lo mātou te mai o le langi. O le tua lava ua o mātou tau te maina oe. A wae a toa lo ua lofa e pe fo'i o mātou te mā. Mātou te tau pauina la ua fio. A wā o la ua fio. O lava lea, o winga lava ia le li e ma lo lea nātura. Pe o no mātou tau pauina fo'i o mātou te mā. A wā o lātou tofilea mai a te oe ina ia lofa, ile a lofa whata mā moni. E puti ai mātou ina ne i o safa ia I mātou I o mātou o langa a o iti lava ma mea lo mātou ola. Ina ia awane I vave pesia I mātou I winga o le lalolangi. A o mātou atu se whane ne ina la ua fio ma lo alofa. A wā o lo fina ngalo ma lau pule whata mālea. O ola I pea I mātou e o mai le ni vaenga o le aso. Whaftai au mea alofa whasoa mai ia I mātou I le nei aso atoa mai lava I le tae au se ia o ina ufitia lo mātou nei fo'i tūlangi I le paunisā ma le pauliudi. Whaftai lo whapare le tua I o mātou o langa le atotoa. Whaftai au mea alofa e le ngata o mea mātou te waaia, tau sia ilo mātou ola I le tino. A mea alofa I le waaia mātou te itea e o mātou langona, ma manatu mātou te mafaufawina. Ia e meise lava le li e o lo maftaino I mātou e lo nganga pa ia. Ia e le langona I o mātou mauli le li e lo pai mai ma lo mafuta mai I mātou whaftai. Tai ono le nei o penga ua o mātou whaongaina I le aso ma le aso. Mātou te sa ili mea lofai I la o fio. Ina ia mawhai o na o mātou whaasoa se mea ua maua ele nei o penga I le whaafafonga anga o tangata. Malo mātou manatu mawalunga a umo na mātou whaasoa ina pe iti pe le atotoa. A o le mana o la ua fio e wha atoa ina ma wha tele ina. Ia mau mātou wofo ina atua I a wasevi inga o la ua fio. Ia e le mawhai lava o na o mātou mawhai se mea pe a le ai ma la ua fio ma lo fisoa ni mai e ala I lo wanganga pa ia. Na o mātou wau ngani atu lea le atua. A mai au mea lofa e ala I lo wanganga pa ia. Tai tō luaina lo mātou vai. A o mātou mafuta mautangata. A matai oele li iele ni o unanga. Whai u fo'i e la fio. I lo o lofa tu no mai ia I mātou. A mangalo me o se manga salai mātou I parewhia ngai ma oe. Lo mātou te mai, wha mangalo mai. Ia o le talo le na, ina ia e lofa ma whaafafonga ina mai. Tasi ai mo mātou loto e tu ina atu I ato ina ia lama lau a fio nei e o I whaawawha. Amen. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malu e lue. Lo uolo mawalunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malu e lue. Lo uolo mawalunga o te
mai le malosi o Lei'atauai doanganga whamanuma whawhetai o le atua o le babau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa'u silafia e ia o umanatu le atua le maunga le atua le vanu bua pea Olo lelei mea uma no uanganga whamanuma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanuma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe E whawhiloa I ma whatalo whātu I le nganga whaaloalo Samoa I lau mai moanga I te nani whai o lau whaafonga mai I le nei vaenga o le Afiafi o le ua tātonu nei le tūlai ono I le nei ai o Long Beach California I saute o lo o mātou au auna tuai a wālo tau pa ia Whatalo whātu ai lai le tā whatolu o lo tātou atunu no na whainga malo, whaale lalolangi, ia I te nane fōi o lana whainga malo whaale atu nuu, I lana anga nuu ma na tūe ma maluai, ia malei tū mai o le tana le lei a te utou tamasā o le langi, ma loutou whaiva le mapu, whaiva le malolo, lo utou no no ai ni manu whaale tala le lei, whaale nganga, ia ina ia tō fusia ai a nganga o lo tātua tunu ia ma ni wha manuyanga mani manuia mai le langi e ala I lau tō ngā luenga o lo o tō whitai tōnga I lea whata ma lea whata I so o se I tū ai ngā e kalesia o lo o si o sia ai e lo tātua tunu uma o tātua tangata le malo le tua whailoa ia tua I le nganga whaaloalo talofa lapa. Sa sae ato masisifo ia nunu atu tau pa ia whalenga nuu. Pe iau nau mātou whaafeiloa ia tu talofa lapa. Malole soifua Manuia, malole lange mamā. No malo lava le folau fo I whaiva o le so.
e le manatu ia atono lo whaawawina pea o na ngā lulue atunu o lo tūmau ai pea le malamalama o le la ia ma le tutusa i o tātou temi ma feitawina o aso ia e pe ona iai le nei soifuanga o lo outou soifua ia ma o tātou ola o mai ma lola le tauatai ma lo le folau ma lo le pale o lea ua pōngi sā le nei tu atunu ia na manatu lea ia ua e malo foi ua siri ofe le ai ngā tautai pe o na iai tangata ngā lue sa usuai le tai au lea ua foi atu i le tāpua inga maua a inga sa tāpua iai maota malawa a o tau A Le Fai'oa ia malo le folau whaaftai ngā lue wha maoni ia awala wa foi mana onga o le soifuanga nei e whaamari i nā ilu soifua mo so tātou ola. E ala e me tausi ai tātou mai fua o au tau ngā ruenga, mā lora ngā rue. Ia e le whangaroina foi o mamai le si whanga o le tai whau, pa i o le atunuu o lo o mafuta mai pēa i le unanga le si whanga o le tai whau mana Polokalame le aso ma le aso, mā tau te whaafeiloa i atu i le nganga whaaloalo. Tā lofa lava. Le ua o tātou au lia Manuia mai, le nei aso tofi lo mātou o tunu nei o Amerika, ia o le aso whalele i lo tātou o tunu i Samoa, Australia o New Zealand, ia o le atu Asia ma se vaenga o Europa, o lo o tau teimi tutusa, ia e pe o nei ai wholaunga i le nei vai aso luas fun malilima o Januari le nei, ia e moni ai le upu tausua, se tasi fo i o tamali i o lo tātou o tunu, vai ane ala u tau whaafongaanga. Ia, e whaamaloa ku iai, ia, se sui whaasala lau fo i lātou whaataltanuanga Masani Polokalame pe ona iai fo i le ua unanga na fo i wa wharewales. Ia, e saura kari ala ko inga, ia, le fo i wa whaanguku ia, yang wari la kou ia, o lona winga, o le ua tau au na fo i aso i Januari. A o upo e whawhatu e tangata e pei e whapupu o ai le o le talanoa. Ia whai mai ia le toina, ia le whaangutu i Januari. Ia o kako masangi le wingo le upo le o le whaangutu. Vai ane ala whawhonga anga Samoa. E pei o anga ia le tangata i le la mafutanga ma sana uo whapele pele. E ia mea ola Manuia wa vea ma woa tangata. Ia ni me whainga ruenga le lei fo e Suasua lo tātou vai. Masani e lana tātou atunu o Samoa. E lata lo o le atapena ia ngā ruenga e alu iuta le maumanga. Ia a o se ainga la o ieiso lātou sol whanua vai ane Samoa marufi tā whawhonfong. Ia e whaangutu. E ile mai a fo ile le sele e le ngutu o le sol whanua. Ia ona le e le tangata o le ati e le sol whanua le isi pito le maia. Ia pe o ina a vea ma foe uli o le whainga mananga le o le alu le sol whanua. Ia, wa o le mana manamala isi to ina si o whao ngā ina atua lana upu. Po le ala na whaawinga ina o le whaangutu. A wae pe a whaawinga ina le tala ale to ina e whapea wa uma fo Januari. Ia, o whiua tau whawasenga le uma o le wholaunga o le a muta o le a hae ma le upula le o le whaangutu. Ia uilea, ia o tūlanga e pi whaamali e sia fo to ina. Ia e toto e ai ma sita mai ta ina o la to lua mai le la Polokalame. Ia a o tūlanga na o le ni vai tau. Ia ai o le whaafeiloa i nā si ufongo le tai whau. E whaafeiloa e atua i le ngang whaaloalo i le uso ia Sam si mai le mālolo so i fua Manuia i lau Fetalaiga au a pāu. Ia, whaafetai lava o le nai Manuia, whaafetai o le i le whaatasi mai whapea fo ia le whaafeiloa ia Nick Paula, mālolo so i fua Manuia tā lofa fua rosa, mālolo whaafetai whaatasi mai. E whaafeiloa i fo ia apoi ma timu. Ia, malo whaafetai whaatasi mai
Poima. Ia ranga te lea o le whaafeiloa ia tu le Fetalaiga ia lua le pau, po le fionga whai a ngatu mo le mana e tueni nuu, ia o lo o mafuta mai siero. Alofa te lea tu whaaftail whatasi mai. Ia, whaafeiloa i whaatalofa ia Dwayne alofi po, ma lor so i Manuia Dwayne. Ia, le ngata i lea, o le whaafeiloa ia ma lotu levi talofa lava, si o le senga whamuina vena hof. Pe telo sa nele, ma lor so i fua, ia e whaafeiloa i fo i whaatasi mai o si uso ia tau wa i tongi pau, ma futa mai opotiki New Zealand, ma lo Manuia le tau sanga fau brother. Alofa koe friend request mai uso, le anga ua ma le pele pe fo i whaangoko ke fongi kua i kau sanga leankiangi, ia le fausi mea le ui ai, ia ua le maua i staff inga, ia fa pe fo le tapo inga, le faltue a soli, ta alofa lava, ta alofa atu ia sa fatala pana, o tupu muri au, vai utu moe ale, ta alofa lava, ma vaya inga fereti mose, ma lor so i fua Manuia, ta alofa whaaftai lava, le wha Manuia mai, ia heiri kei, ta alofa lava, whaaftai, whaafilua i fo i whaatisi mai, teiniti mai Sydney au se talia, Josephine Leota, ta alofa lava Josephine, e va pe fo on fa ta alofa tu, i le sui mai Hawaii, Joe Brown, ma lor so i fua Manuia Joe, ia, ma le sunga ia pe pine Navy ta alofa lava, ma lor so i fua Manuia, olo fa pe mai fua rosa pali, se fa mole lava, oi sore a, se fua rosa se kai fa oso keli, ia, masalo ai o tapena ne fonoto se mai ai fa mutuelan kamaranga, ia fa aftai mole polo ai wa mai, e fa vero ai foi langa fa lolo ia lofa tiai, ia fa pe foi Sean palala talofa lava. Tu mua tasi futinga from Hawaii. Ia, fa pe foi on fa felo ia tu ai ane a mosa lau, sunga ia Danielu le malu, sanga live o live, malo fa aftai tele lava i le fatisi mai, fa aftai foi le felo i mai. Ale ua, iwa minute te ainele tu lai ono, e a o tofia fa fonga se pese. Ia fetau ia la le pese le la luatu, ia mare mafuta mai o fololi, talo fa fololi, ia, o se mai la fa fonga le pese le nei, ia pule arka ka pe siva i pe atai. Ole Manufui le mu whaapele pele Sa o tau sia te alawa I a sore tele Ole lupe sa motu tasi mai I le solo Ua ole toi whaalongo I si anao Lamba o felele ali le mau Malai ona fulu fala no laua
sola. E se lava o si ona leo te ao mai. Pei lava ua e whaalongo I se isi o tangi. Pe alele mai le teimi o le tau Afiafi. Ua le molo umata ai tuli matai. La ulu peo sola, lai lama o whenelea I le wamaoa. Malai o na fulu whananu lauawa. O fōinga na o si ulu peo sola. La ulu peo sola, ai lava o whenelea I le wamaoa. Nalai o na fulu whananu lauawa. O whominga na o si ulu peo sola. Se fulu marwha minute te ainei le tulai ono. I ese ala ta whaalongo I le pa o mai a tama mātutua o le musika. Whawhiwhianga mai lau whai pese le awa. E pei ona tai nātu ma momoli nātu e whaatoa ai se whawhiloa I a le si whanga le tai whau le pa I o le antunu. Tēnā ne whai o ana uoma pa anga mamai I le whatsi mai. Whawhiloa e tu whai le sao si o mātu ainga. I le whatsi mai o le sunga I a Lei'ataua e te wati fua. Talo whalawa mālo soi fua Manuia I lau sunga Lei'ataua. Ia e ui lau fwoi na olo e whiangai ma o tiu te whai. Wha amatua o whaiva, wha ngai o topu. I le nai tū o lo tātu o tunu le motu sae. Ia ai e vai e tulama I le whiangai ai o i le uso ta uso atu. Mai ane pa I o le suafa. Ia ma tiu te whai fo I le tau singa se o tātu ainga I le whare manono. Ai malo le ngā lulue, malo le lima lima, malo le whianga iei fo I mo whaiva alo fia ao, wha matua o whaiva, ia e tu sai fo I o le tautuaina o le atunou, ia ao e whianga iei ma le ngau siaina o maota malawa e teinane fo I o maru tā pua I o le tua, I le nai tua o le tātu atunou. Ia maua pēa, e tō whamanino ma tō whaloloto e whianga iai ma tiu te ma whaiva, ia e te nane ia alofangi ai le tua whua ina malosi, I le mafau whau, ia e te nane wha o le tino, ia wale o fwoi nātou soi fue tau tua Samoa, ia a wale pa o tia o maota malawa e pe on whianga iai le ni mai tau o whatele atu. Ai, e ese le maneia o e pea ona whaosofia fo I langona.
o tau matawhi atuai ni nai whaale tonu i le tau amataina o le tātou Polokalame i news fo i mai lo tātou atunu. Piu o tau matawhi atuai nai langona piu ia se taimi o ia se tala. Ai ina ua mauala e le whaalongo le pese na fili ina e le tātou IT le ni Afiafi. Kama mako kua le musika. Au fai pese ale ava i ona po mamai i lalo le taita inga le whionga ia whanana Jerome Gray. Ia manai uso nā sa o lātou ngā lulue whatasi. Talainga ia namulau ulu Paul Powesi. Ia e te nane foi o se tasi foi o tamali o se o mātou nuu mai sa napu. Ia le whionga ia tuia whelolo Harry Miller. E ui ai na ua wala au i ai le atua e le soifua o Harry Miller. Peo na lau sira fiai. Ia opu a whai mai ito ina i te mi o mawai maasu o alu. E whanoa e ngase atino. Ai mana tua whatunga. Kam mai lima o ka maroa ki kala fo i lea wawa seloloi nailoni e matautia. Pea no tau whaafonga mai ai. Na isi lea a fwoi pese longo ai le nā mai tau i le tau amataina o le afe afe iwa se lau wars fulu. Aioe, fwoi pese le ava sa ta amilo i le atu Europa o mai i nei. Ia, e le umale matango fio whatunga tuai. Ia e pese i paila sa ufa matalanga i sia umale leana male i nā tuneia. E tau a matatu, mata pena atu, le tātou whelo inga ala le tātou Polokalame o le sa A Le Fai'oa. Ai mapuna mai loa, ia le lai mai Samoa. Ua a ao leo, lo tātou tunu i Samoa, le sunga ia Samuelu, sua. Po sae me pe o na lau sila fiai. Ioi. E pe o na lipotia mai le laiva. Se tasi foi o tamali o le atunu. Iai foi lana au nanga wha penei. Atono e lo to e pose lilo. O te le ta ua suafa. Ai atono le nā ua utou maua i lungo o le tala inga le apia foringa le Facebook. Ia, whatasi e la o tele i maua fo i Facebook a e mori mawina o la fo i e whati e ane se tasi fo i o li i whaasala lau o papa au i New Zealand ma whai e fo i lana ia au nanga. Ia e pe o nei tala nana whaale longo malia i le Afiafi. Ioi, ona o le manatu a fo i lea o le main eyewitness nei o le whaalavelave o lo ta pisa i tala i lo tātua tunu. Whatasi e marpa ia o le tunu o lo o auto vaama papa au i fafo mai o lo tātua tunu. E pei o le issue numero tasi alea o lo o la walunga i le tapisa o manatu i nei vai tau. Ioi, ia, lea fo i lana o tātou mawaina, whamatalanga fo i lo tātou tunu o i le tuli au puina, e le matanga aluenga leo lātou te fia maua. Nei ulawa fo i na whaia lātou whaasala launga i lungo le upenga te whailangi ma le ea. Ia, o ina ia ngāru rui whaatasi, le matanga aluenga o leo ma le atunu. Ia, e li poti atu se vai panua lamba o le atunu o lo o iai ia le o lo lātou fia maua le songa ea Samuelu. Lea la ua maua maitala. Ia, o la ua ao o li leo o tātou tunu o le songa ea Samuelu. Ia, e peo inana tau wha leo ngolua ai manatu malangona i le tau amataina o le tātou Polokalame. Ia, ina ua whiini mai waua le ki tala tuia whelolo Harry Miller.
ia piu tui tau matafia tua ia lai langona na ai piu le o manatu i lea tala na au mai a tilo atu ia i whaasalalaunga whalewā lesi e lua o loo i Samoa leisi ia au te leilopo whena tu ane ai e leisi a lana i foi whaasilsilanga i lunga o Facebook ia e tofu are tangata e malona langona ai o le ale whaisa utala i le isi whaasalalaunga o nau te le i maua ma o whaitau i ai e whaapena upu o loo i lunga o Facebook a le isi whaasalalaunga na o whaalongolongo mo le manino le i ai ia o whau tele fifia tele o te whaalongolongo ma o turi au puina i a Polokalame le fwoi tamali o le atunu e se alangona ai pei o i lana whaasalalunga lea na whaamaunia ia i luuloto e le o se tangata fo i lea e whaamaoni o na langona mo na manatu e atangia ngofie mai ama masalongia ngofie ia mamone mawina e talitonuina ia le tūlangana ia i langona a wā a whai e au i Setu e stasi pele au fo i ni tu o lo i ai le nei vai tau ia o i o le tangata whaasalalau e te tau ao na a mai malu wha tamali i le ngangana a mai i se leo malu le wha silsilanga ai a ma tau i ai le temi le i lau wha fonga i ai ia o nā tangia ngofie mai alea le o lisi lea loto o la ua wha tumulia i le fia ina ua o i ao leo le mori mau lea mau tu le wha lawi na tupu ni sunga ya Sam o le urua i upua na tangia mai ai o le tala fia o na manino lo lea o la ngona mamanatu sa iei le tele o temi ane o le au wha maunia e ui aina toe teu mai le o ngā te tonu wha solo a ngā i le tau si unga wha umai lana e ui aina tau teu mai e nisi upuia ale ai o urua i o le ta'alonga le o le kilikiti o lau urua i sasau ai i loa ai o e le tangata tā e o e upuana na amatai o le leo le tangata ua tumu le fia o le luaina mai fo e ilona fofonga o upu e marosi le leo e le aise langona fo i lea e a mai malu faiva o le whaasalalaunga ia e pei o isi nā vaenga o me ko kia a nisi fo i tangata wā o ina ai fo i seiloa ia e fua i ai langona mamanatu e talitonuina pele talitonuina ai fo i se mata upu whatanoina e o fo i lai li poki le o sau o ia na o talitonuina ai le sa vea tō vai lua o le nei au auna i le tele o ana whatanoanga mana Polokalame whai mai ia e pi e fōringa mai i nisi fo o ana saunoanga ma o ie le paiasa i ona manatu ma ona langona ma ana whasalalaunga ale au koe ka umai aer kuruku ia pe o nei langona na amata nefu ai le amatanga fo o le tātou whelo inga i le nei aso ia ai whaafatai ai le au whai pesere ava ia ua toe solonga le lei mai fo i mafofonga i le ni taimi whawhelo e atu ia kafa sista i le whaatasi mai whaafatai tele mo le whinangalo e whapea fo i oane whasavalu ma lor so i fo Manuia e whaatalo whaatu i le whaatasi mai kōrita ka Ioane went talofa lava ma lor so i fo Manuia whapea fo oane whawhelo i atu ia tuaina lofi po Loretta seu fatu talofa lava ua mafuta mai Nielsen tama pua ma lor so i fo Manuia
A pe fo on fatalo fatu ia tasi moana pele fua papa ia fa pe fo ile sunga ia lata lole esekia ua mafuta mai malol so fo Manuia ale ua lo sunga 2 minute te aineli tu laiono ia ai mafuta mai ai mal tamai ta ia Brenda au e lua malol so fo Manuia aftai mai Brenda ia fa pe fo on fa feilo e tu ia Julian Smith ua faatasi mai faapea foʻi a Loretta Seufatu ua mafuta mai foʻi vaaiga fea Paula Wilson talofa lava malo faafetai le faatasi mai fuatia tautogi tavita tauanuu ia soifua Manuia lausuga le te akono toeina malo lava le tautigā foʻi tiuti ma faiva o lenei aso faafetai le faatasi mai patalo fatu le faatasi mai o salā pula le ota ia faapea foʻi le suga iā meti fale sefulu talofa lava faafeiloaʻi atu foʻi le agaga faaloalo iā ane a mosa lau ripine tala faaoti talofa malo le soifua Manuia i le gata i lea o le faafeiloaʻi le faatasi mai o galo and se misi se peti ia ma le faafeiloaʻi atu foʻi iā iva sau ua mafuta mai samu livi fakaua talofa lava ia faapea foʻi ese sausi ioe faatalofa atu le agaga faaloalo iā te outou ma loutou mafuta mai ua le galo tale i tulae fitu ia o le tatou ō masani tatou Polokalame sunga foʻi a Lei'ataua le tāua Nielsen Petersen ia pe ona Masani ai ona tatou feiloaʻi a stofi taʻitasi ia ua foʻi faatalanoaga ia mo nisi foʻi o mataupu o loo faapena ona i luga o le upega tafailagi ia o le fatufatuga foʻi o ni lagona ma ninai mo tugā afa ia auā lo tatou atunuu o Samoa auā iai a le manatu o loo faafofoga mai taʻitaʻi o lo tatou atunuu i nai mana tunatuga foʻi ma mataupu e talatalanoa i ai atonu e faatupu manatu foʻi i lo latou finagalo a o feaga iai ma le fitā o le taʻitaʻina o lo tatou atunuu e le gata i sasaʻe a o sisifo ioe ua mafuta mai le uso iā fulu Gabriel talofa lava matini faafetai le atua o lenā e Manuia le soifua ia e le galo aga igoaga e le kakou pikogu ka must do it e faafetai tele a matini i le faatasi mai Manui faiva o lo feaga iai i lenei weekend ia te outou lo fetele atu e le uso ma le aiga e faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu o oi kafiolae siʻaunisi a mele halae valu Lei'ataua ka faapea ua e kai valaau mai kake o kake ai se faleaiga ai ua e toe sau i nei se mele ia e faafetai lenai Manuia ioe alofa tele atu e faapea foʻi ia faafeiloaʻi atu ia F sulusi Lei'ataua le sā atono e stala fiafia ia i tatou seʻi vave ona maua ai seʻi uga o nei mea auā o aʻu ua ou fiafia ua alu atu Sam atono o Sam ua alu saʻo i leoleo seʻi mapu tatou i le tele o nei tala ia ioe ua tau i ai lagona i lo finagalo Lei'ataua o se vaaiga lelei foʻi lea ioe ma le manatu masalo na fautuaina e lo ia auā o lena taʻua na oo atu alo ia i le ofisa o leoleo ia o le a i lalo ala o le vaavaaiga leoleo
le malu puipuia, o le soifua, o le eyewitness e pe ona o tātou manatu iai. Ai, o te langona, o tai a matanga ruenga leo leo, o lo lako fili lea. Whatasi e supporters o le Lei'ataualetaua e Afiafi, maari whaasala lau e to lua ia, le wailunga o le upenga te whailangi lesi le Facebook, na up, ia, ai makua i mangingoa, le mainga o le tala fia. A lesi ali, lai Samoa, a tono i la tauna o ua whawhiawhiaina o la tau manatu, ua maua le sa o la tau sa ilia. Ia, ai ole a tātou talia ia lupe o mau, lupe pupula, ia po lupe fo o le taulau mea. Ia i le lumana i ma le whaanga solonga o le nei mata upu. Pawale tu e le lei, ua uma ona whatautou. Ua uma fo ona tapena mea uma lama Sam lana au waa, lana team na o lantou ngā lue whatasi, lalo o le wama i ngā lo ia. Ia, o Setu le leile na, tātou te mori mawina whatasi e ui na o tātou le vaai, whita ngofi ai. Ai, e lamvalo tātou whatotua ina o upo o lo mori mawina mai ei tāpenanga ia, ale i tū o lo langolango ina Sam. Ma lana mori mau tutu. Ia, tātou te mawhana ai. Ai, e ui ai na tau wha nefu, ia le wha longo. Wasa ia iare manatu, e whai ane le teime, e whai ei, le wha masinonga, ma wha tino ai. Ia, ele i maua e le awari ia o le vanga o lako suea, ia siari o Samoa. Ia e moni e le whenangalo le a taua a tono sei tūle le fo i lea tātou tāpo. Ia, ia, le ua mafta mai a whengau ia i sila, whatalo whatua i le nganga whaaloalo, tau sefa, mālol soi fo Manuia. Whapewhoi on whawheiloa ia tu ia mene tau fua, sa whatala pana, fia file mu urbuk, talo whanalama, lo isa whamausili, mālol soi fo lo isa, a maile malulu i lo kui kulangi. O lau lo ki munga ia le sa kou whaawawo ke lo aso ma kausanga le wa ia ma kou li luisa. E whaftai o le whaatasi mai, whaftai nei Manuia. Patalo whatu ia Evelina, walika, whapewhoi le uso ia Nikola ulu. O lewa fo ia soli e leo toi mafuta nix. Ia, e whaftai o le nai maa ulunga leo ino le masina i uso i fua. A lor whaatasi mai. Winnie, and taunga ngase, taunga se, whanga au tau, mālol soi fo Manuia, yeah, from Tacoma, Washington. Okay. Belinda Queen se lotu, yeah, mālol soi fo Manuia. Mafuta mai au kilane pe au, yeah, whaftai whatasi mai. E pe au whamana tuatu, la tātou mālo e Masani ai, o le wo mai fo, si whonga le tai fo, yeah, pe atale tu lai fitu, a le ua tols futma le 5 minute, ua te ai nei le tu lai ono. Leo mafuta mai a Angela Stowers, a pe fo ia Evelina, ia, ai usi mat whafong, pe sele nei whawheiloa, im whatalo whatuai, pa i o leo tunu, ufoto a mafuta mai, e meisi fo i lantou, e leo mwhai ono mātou mā wātu lau tō mafuta mai, whatalo whātum whawheiloa e atu, o le pe sele nei mauto. La upelea po fea oe Wo le fa'alo moisi o le oe Manu le vau se tau sangi mai Ketu le langi se sa ili mai Emana tua yo ma fau nga Ile masta dinga ia so malava La wambio esa otiwai
Maligi aloi matsupe wetu mai. Now mama iro ulima ulea so te wina le pine famau le ailo wanganga emana tuai le tama putamo ai sauia oyo le mana bea olo wala fa etu mau bea elefa angalo vina yo wanga ai ole ase ulo stiuva Baby, tell me where you've gone, 'cause I've searched the 7 seas and never found a love that's quite like yours, and all the love you give me. Oh, I would give it all to have the one more chance to give the best of me. Just this once I ask, and if you won't confess, I'll settle for your memory. Ia, o loo moni o tupea ia whawhiwhianga o peso whiwhiloi ia ua lautou whawhiwhanga anga Samoa a o taumwhaipea ia siuwhanga le tai a whau I lana au nanga Masani ia ua lau fwoi sina whalau ini o ni naim ta upu tātou te whawhasoa ia I lene iaso anyway. A o lea ua toe lua se fulu minute o na tāne o ni tūlai fitu. Ne to iwa le ua ono fatasi. Ia e pea o na whaalawilo atu. Sunga ia Lei'ataualetaua le soni Petersen. Ia o le tātou o Masani. Ia pe a tāle tūlai fitu o na liwat fwoi na iai o na tātou Polokalame mara ua unanga nei. Ai e whawhetai o le ua maua mai se tasi fo o le tātou o mafuta le nei Afiafi so o le waaya tuala iai o le ua a mata le proceso le whaamsinonga a whai ana walk in da ia Sam mana lo ia o Setu le fo I lea pe ia o na mua se manatu I le temi o mamae ma taltala noa atu iai ia leanga la o le saunga le whaasalalau le sa amai o e makaukia sole
ta te iloa ngō fia tuale manatu o le tangata ua whaao so fia i le fia. Ia, ma le upula na o le lau o nofo nei sami tonu o lona sela. Aioi. O upuanga, a tonu o au tau whaafonga fo iai po ua mae, au no tau whaafonga iai. Tātou te mori mawina whatasia upu. O la ua nofo i tu tonu o lona sela. Ia le tau lele e asa. Ia. Ai, o nisi atu langa o iai le vainga o sami tu tonu o le sela, po ngā whenlama o le ofisa o leo o tāo fia ai Samuel. Ia, pe ala o na tātou maua i whataltanuanga fo e le tai o le tuangai. Na la lafo mai ai le nguto tui le epa le upu. Wa uma o na whai leo. E o e sa ili ma pu e mai sam. E ave loka. O upuaya. Sa ili pu e ave loka. Ina ia malu puipuia. E koe keu mai le upu ngā e malu puipuia. Ia a o tātou i loa tua winga o manatu malangona. E sawi upu. Pu e loka. Ai koe keu mai e malu puipuia mai ai. Ma le whaupunga mone lan ngai siu. Inga nge i whanga e la auli. Ina ne i utu tau e la auli. Ina ne i puru whana. Ia. Au tātou tala noa lama o tātou wa ai i le opposite side o upuna. Tai milale nei. Ia se o tātou turimta ia pia. Le opposite side la leo upula ia. Ina nei. Le ala ua ke le ama waso. Na sa ilia i leo. Fai foi le fa silanga al koe inga fa ke ala. E uia ngora u koe adu kokong. E oi. Uma foi le na fa silanga. E fia masina na vai le fa silanga na mal temile nei. Le wa iai tono le ofisau leo ia Samuel. E umi, kele aso. Ai sa o la se me va pena, ma tupu se me va pena o le pulu whanai e la au leo le maletoa. E se mea. I se o tātou tālia la. Pe tupu la se whawhea ngai e i upu. Leo wale mawhai ona whaatino a lātou masalonga. Na mamulu mai ai le ngutu o lātou taitai. Le wha upu mai o kai sili. Le se mena tupu. O masal salonga e whawhatu mai le loto o le tangata whau, ola whau. Le alau e tono le ofisa mana matanga aluenga. Pea ona utara no atu. E pau tangata e fia le temirene o le ue te tono Samuel. Ning ska, komisinga, sui komisinga. Ma le au whai fuspau, la fwoi dei ku ai ngā fuspau. Le wha ngoko iso whangu. Na, paunga o kangaka. Mara wari whaasa laura ia ko urua inga nā ko i whairunga ia. E a ua ali manino mai. O ni tangata ola whaaforinga. Ia. Ai whaaftai ai songa whai a Lei'ataua pe ona Suasua ni mai fwoi se wha mawhanawhana. Ele ngata o i nei, ina fwoi. Le anga e le longo mani e. O manatu e pe ona oulangona ina. Ia tonu sa whapena fwoi le lau te lenga o tau whinangalo. E are manatu e le tupu se me whapea. Ia, ai tātou te le au atu lo tau sila fia. Ia, o malama fwoi. Ia, i vaenga o le whaataunu unga o le tūla whano. Ia, ai whawhelo ai atu ia auhana. I le whaatasi mai. Pesa alu sau tui ngā sea i le nei aso a auhana. Ia, ai mozo kaimi ke anga iai. Ia, o whea foi o ina il pitonu o tau e whai tui ngā sea. Ina i le whare ulo Samoa ngai ai. O
whale tonu le tau ia mātau. Oi, whale tonu le tau ti munga. Ia, e ia la tai me sa whata se le timu mo le sabili. Ia ua marurua ia. Oi. Ai, e pe ia ore wa ai atu i le temele nei ia New Zealand ma Australia. Ia, kaki alofa kua iai. Ele wa ai atu i ata o nisi fo i ole pa i ole atu nuu tu ane lunga o le Facebook ia pe ia o lai Samoa wa alo le ili o lo no winga o le whaai longa o le mokua vevela lava wa le o toe lau tasi le tau i o na po umawai ia maise o aso nei i le whaaleanga ina o lo tātou paneta ia ai tainane whai o le vani monimo o tātou mātawina i le si o le suasami maranga tai whale i na ua le usta ia fo i malo te tele tu la fono ia i te nane fo i o le lapta inga mga luenga o le whae te ete i le ngausia o loa e a whaina ai mahalu ai le kasa o ona ma le asu o ona ua a whaina ai le o sau ua masa e sai ai le afu vui le alea lena fai le poto ma le mata i sau o lo tātua tua e manupui pui a mai ai lo tātua paneta i le vela o le la le la ua te lelo na faina ona o le tele o le maukasa ona o lo o aluae i le vani monimo ma faina ai le o sone ia ua mafua ai ona vela sia i lona vevela i le ma whaatūrangaina no tātou lanolangi ia ma ua riusua vai ai o mātalatala ai ia whaavae o papa aisa o nu aisa le nai le North Pole ma le South Pole ia o le mafua angale na o le whaatupulia ma le siitia o le suasami ia ma whaina ai motu e le fausia i ni maunga mu ia le a tātou te muli mawina e na o sina whaale tonua o le tau ngā lua ia o ngā sami o masa teitasi e le ngata o le masa Pasifika ia e whapefo i le masa Mediterranean pe ona o tātou wa ai e mōri mau e pe ona mai a whaina ia motu tū matawhanga e mese lama fo i o nuu tū la lata i le sami ia i le ngalu ia ai o le loloto timunga ma le mamafa o uanga ia ua solo ai a maunga i nisi o Afiafi nisi o nofuanga o le tātou tunu ia ai matua i tatafe ma tele ai lo longa i Pevoi Santiago ia pe ia o le aso lua o le mai aso le ni ta fea ta avale Fai'oa i va pa'u ma va afi tangata i lungo le street tua te tele a ta whenga i San Diego i nei tu o California ia ona tūlanga whapena le lae o mai le so ia ua tau mātū mai fo i le timu i le nei aso ia i mātou ia ai oro ia i tūlanga whale tono le tau pe telo sa nele ta lofa ma lo lava le soifua Manuia moni le whasoa o pulotu ma iti programs o kama sailele o supporters a le HRPP so ua manino le atunu pele Samoa ia media e against le whainga maloa le fast la tau nā o lo pui i soli tu la fono i Samoa e meise le saonga le mūma le metonu i Samoa malo whaftai petelo i oe ia o le mesili a ua tātou manino ma malama i winga o tangata
whaangutungu ola whaafolinga. Olo whapea maile manato le uso ya Martin Gabriel. Ia tātou loto tele matu wato tātou maftianga le li. Have a heart that forgives the worst nowadays. O vaenga tūla I mai iaso a muri. O loo taupea tātou o loo taupea moni maleanga leanga. Ina ia muri ia satani ona o le taua lea le aise unga. And all of us prepare for the second coming of our Lord Jesus Christ. Ia whaaftai, Martin, e tu sai fo i o ia vaenga. Moni le lei. E le o tau tātou ma o nei aso. E pe ua ulu fale anganga I o te apolo I tangata. Ia ona moni e fo I leo upo le tuspa ia. O lo tau tātou ma tangata. Io e Manuia le fautuanga ia ma le lapta inga wa my brother. Pele fua papa o lo sanga le musang. He walk in the office o leo fatasi mana lo ia. Manai mafine to lua o lo I tamalingi I le ofisa o leo. A tonu fo I o le a mave ai o na fatino le case. Sia fo ialo o lo tangi mai le ele. Ia, whaaftai pele. O le tuta aua le nā. O le tuta aua le nā ma ua sui ai fo I langona. Ia. Manino le leila I aile au whaangotunguturua ia e pe ona ma ua mai I li poti. Ma la whaasalaunga ia whai. Ia ele ai ele I maua lai leo. Na woke ina ia fionga fo I lo ia ma amela la client le songa ia Sam. Ia. Whai mai fo ia la auda le mane toa. Wanti la ia. Ia upua mga ngana tamiti ia mala ia le fe. O le amatai nā le o le proceso o le keisi le o fai. Io ia. Whaaftai paniani. I don't know tūlanga lea cannot cause a increase in unless a crime is committed. Civil case is a dispute. Ia. Le tōnu ana ua ia al whatinonga e lo ia Samuelu. Toi na lo fipo mo le sila fia e Samoa. Ia e pe loa nga ia le fautuanga tuaina nga I pages e lunga le Facebook. O fo le tele I pages nei e whaia po tustusinga I e whaia e tangata. E le eini fōringa. Plogosa e le leipea le tātou tūle matai I live streaming pei o le tō fo iau au nanga. Ia whaaftai tuain. Tāwita meki na tā ua le minstau leo na nawhi le whono le palimene le ise wha mau nia o mori mau na sue ina. Ia, e moni le lei. Ia, whatalo whatua I luto pa ia, paniani maunga o toenga, tuaina no fipo, tāwita meki, ta whai whao saramasina tai, ta whai whao saramasina tai, ma lol soi fua, whaftai luto whatasi mai, le linga leota, ia, ma nau whale toru. Ai, o nei mata upu ia, atono e lo toi lama la se temi o no leua toi tolu minute manai se kone o na tāne o le fitu. Ia, ma futa mai le tātou o ia Lei'ataua. Ai whawhelo e ata tupe Jeremia whamuina o mei taupo, po mei taupo, ia sea mani to filau ekne se yuri kaol, tāna whalapa. Ai usi mai lan whafonga, le pesel nei o le
vai foi le ni taimi. Ia, tali ai la tātou o taitau no mai. Se mai whaafonga. Susulu mai, mao manatua ai. La Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe fea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia I ai. O solela, susulu mai, mao manatua ai. La Samoa, le nu'u o te nofo ai. E wha pe fea, na ngalo atu o e lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia I ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Hoku alofa la Samoa, matalasi. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Hoku alofa la Samoa, matalasi. Solo, la poia o la paolo. Lona sami I la pe asulungia ele masina. Pe fa a pe fea, kangalo atu oea ita. Samoa, ole penina, ole vasa pasifika. Tangi mai se matangi, se mamoli atu ai. Oh, lo fai na Samoa, matalasi. Tangi mai se matangi, se mamoli atu ai. Oh, lo fai na Samoa, matalasi. Matangofie, le afiafi, pe asavali. Lula lele, falling I filanua I. Pe fa pe fea, nangalo atu olo wingoa. Samoa, ole penina, ole vasa loloa. Sematani, emomoli atu ai. Oh, alofa la Samoa, matalasi. Angi mai sematani, emomoli atu ai. Oh, alofa la Samoa, matalasi. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Oh, lo fai Samoa, matalasi. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Oh, lo fai Samoa, matalasi. Samoa, matalasi. Samoa, matalasi. Ia,
O le ua 2 minute te nei le tulai fitu. Ia o le Fetalaiga ia le sā lani e tenane whai o le sā li o tuanai. Ia ma lanto e teuteuina o se tasi whai o whatunga ua Masani ai le whaafonga lo tātou tunu. Ia e pe ona taina to o walau to fita whaafonga Samoa i le nei vaenga o le au unanga se whanga le tai o whau. Ia mo loutou pa ia o wale nei aso. Ioi. Ai le i taunu mai la na tātou malo. Tātou o ia. Ia ai toi whaafeilo im whatalo whātu i le pa iolo tātou atunu. Le maua o le aso malolo, le soi au Setalia. Ia, happy holiday all the Australian citizens o lo ilungo le tātou Polokalame. Ia wa vela wa o tau mapaanga mau o mamai. Ia al siu fongo le taia fau ai Manuia tele. Ia lautou aso malolo. Whaafeilo im whatalo whātu ia Malia, muri anga tele Maro. O wheo no mafuta mai ai. Ia, leo e whaaftai tele lama Malia tu sai fwoi o le. Ia o le au ngani mai le tātou tua whine ia Malia. Ina i o tātou manatua le sunga ia Samoa lui tālo sanga. Ia, ai ua toa fwoi le langona mane manatu. E tawao na uia alau tula fono. Ai me seo le amataina. Ma ua ali mai la. Le ua wavelao na pa o i le samala ale kamuta. Ia pe on ta uen minsta o ngā duenga i le aso ana nafi le fono. O koia o le pa o le samala. Ia ai whawheilo ai whatalo whātul tō whine a paloa. Mawhata mai ua lo fo i aso a papaloa. Whawhatai o nai mau lunga nao ina masina. I lo soifua. Ia ma stoi ina ia sua. Ai anu lo fatele atul sa afel fai o mre o mnanga si fonga de tai fo ia te o fo le fatina o te mai tai tau sala fifia ia olena ali mai le kako malo le ni so ia ai pe utoi mo watu ia e tatu ono sai pe matali tali Manuia tele la sa malolo, papaloloa, ia alo fatele atu mo ulu masua. Maonga niko si manu tala whalama, telo sa nele, tupu muri au, ioe. Whaftai tele luto what si mai lenga te leo lu teo. Lo mafuta mai la foi, ia duain no lo fipo. Ai, e pe fallinga mai e leo, le leiale connection o le internet i New Zealand ma Long Beach nei i le mea lo mātou ngā lulu e atu ai. Ia, lea la ua manino mai. Whawhelo e atu ia Pula Smith o lo mafuta mai. Ia, ai, alo mai a lau tāpua inga manau whaafonga Samoa. Ia, o leo o mafuta mai le tātou wō. Ia, ma le paanga fo i Masani a stofi taitasi. Ale siu fongo le taia fau. Ia, malo, lo soi fo Manuia, fia lava e whawhelo ai mwhatalo whātu e lausunga Lei'ataua. Malo, lo soi fo Manuia. Ia, awa une wo manatu. Masalo wa e tuai mai, ayo e sa ilia se update mai Samoa. Ia, e ui lea, a tono le au, ia se ta tala i se taimi. Ia, la nganga fia ma la nganga whaaloalo. Ia, le au unanga si ufonga le tai fau, i whawhelo ai tuai. Ia, le nei tuaenga o le aso i lausunga Lei'ataua. Talofa Sufogaina ia amasfol tato litio fatolo ia tu lepa mal tato ofisa fa fo Samoa io tu la fa lupe po fe lava lo mo mai ele nei foi e vai bango le Afiafi ma fa so ia fa fele atu le nga fia ma le nga fa tai il to ma futa mai ma ro so fo tato tau foi fa malo io amata tu ia
se whamatalanga i le taua mātou. E ki munga, malulu. Ia, o leo tau toa mai le nei temi, ia ua pongsa. A whaina nisi o taulanga o le nei Setu o California i tā whenga malolonga. Ia i le amatanga o le vaiaso. Ia ono suinga ia o le tau e pe o nei ai tau malulu le nei tunu. A la malosi ia community Samoa i nei. Ia whaane kele whingi maliu i ngai vai kau. Ia e manatua ki kere le vela ia o koule a kau. O ngai e malulu le po ma le kai au. Ia ai o so mo le la ia ve vela lava la ile si o fo le fiafi ke ngai o lo vela ma le kau. Pe kai ele o mo lunga kele le vela a ngafi sa luas fulu paso solo lusu falu su lima nga lava le mo ma ko lava ia ma ia kau. Ai sa o mai kau aku ia lolonga i ngai California. Ia kasi o lo mongia pos kai mo foi le wa o foka vai le foi lolonga pa pe ke lo pe kasi sei ku po ke lo ngi ku lo afia. Ia pa mo lo mongia ka ko aku o lo afia pa pa nga foi ku la lang. Io e moni sa unanga Lei'ataua. E pea i le nei tu o California. Nga i mātū. E a whaina tele a misa ale te mil nei o tau sanga, il tau malulu. Ia i mātou la, ia e pe o le tele o ti munga e mafuai o na solo pala pala i no fuanga fo i e lata i maunga, mai lātou e no fo i rungo maunga. O na mawai leo a fianga whapena. E le Masani lalo mātou i tūlangi nei California. Ia i lo longa ia pe ona la vea ila lo i le pito i saute lata i le pora ma Mexico. Ia e moni e lau saunuanga. Ua whai asi sawa ke le oa ka vale ili. Io e wa uma maila fo i e whewa i e il teimi o le lau le lei runga la uala. A o wako maila i o whe a vea e le vai ka vale a. To telephone community tātou Samoa i la lo i San Diego. Ia talo si ia e pe ona e saunoa. E le o iai nisi o le tātou o tunu umar community Samoa. Ia o a whaina ai i tūlanga. Tālo si ia wana o ni nai vaenga o lo whaalenga ina. Ai wane i eise soi fua o lo o mau wai. E le o mwhaina fo o na maua i New Zealand nei teimi. Ia a o le tūlanga le nā o lo talo iai. Ina ia awane ia whaina soi fua i vaenga ma tūlanga o lo longa. Ia. Mata ia le tā whelo inga ile ni aso i se tala fia mai ina Lei'ataua. Vai atuai i lau whatasi mai te soi lava e pe o lo i se tala fia o lo e tau mawhai e wha manino mai a wāra wha whonga anga le tātua tunu. Mana ngang whaaroa? O le fia maasangi lava ia. E kusa marka Polokalame. Ia wa le makau ia foi o le o fe kofa inga le wai kai minge wa bebela vai ka roel fongo le foi ngafi wa le wa maka fongo le palmenge. Ia maka ia foi sa mo foi se vongo e maka le fongo. Ia mo foi se ma kili. I ka pu foi le ka ke fa so e kai mi mo la vai ngop siringia. Le fiongo foi ia ale ia il le miskafo lo pola se kongo fo ikulanga le kamoro ikuau mo me fo lo kako kala le aso mo le aso fo linga mai e fo nge o le kali ale miniska ya le la be se ngi kako o le kali ale miniska o le kali ale miniska fa koanga ia ma se fa ilo ale sui palmia o menga ko le anga ele ma fo ke mingi ma ku fa kasi ia me o kupu mai ia ma kalfengai ma le kalfengai o le foi la o ale ni mai kai mingi ile nisi foi sa kalwa ki ai ma ko ki kila foi lo kuskusinga le o fongel Facebook inisi foi en fengo fa mo inga ni kala fo lo mai ia u ya foi o kala foi ia ka fa pe o kala fa Facebook ai langa e kala fe ngai male
ia mea leo lo vai aku iai ma sian mele whapeo le fofo mele nga mapunga mai whapeo wa maua ia Sam wa ave ia Sam i whanga i leo ia o mea whapenga le la ke wa aku le ngaka i mareka polo le ngaka i me ke whalo iai ma e loke e maka upu lea pe le fōringa mai o maka upu le lau mua lea le e loke nge maka lango iai ia ka ngaka ia ka kula kuskar ka kirkila i ku uma ongi whapiko se ka ko vai se me kasi walanga me o kirkila ke ia pela mai lava le kuar kuskala la ko ia ele vai whalau kele le maka upu inga e whamlia inga le sila mai mo mal whafonga ale kungu wa kala ka mai le ka vai aku ia ma le wo vai ku se ola pi mo vai ku se foi e taula le papa Victor ia askasi foi o Paaga le Fast Supporters Group ma yo admin of Fast Supporters Group wa fa foi le maua o le mo mo le alo ia Sam foi leo i se kasi o awala e whakulanga ai le whamsingonga le kawanga i kuia le private prosecution le karonga mai ele miskao o leo a whailarenga ia e kalwhenga ila e lau mai la kou ia le se mea a whai o se plan nga mo le strategy nga po se awala nga e whakaungu ele fufuanga lea i lalo ai nga leo a lo ia ma se whenga inga ua umanga kusia ma kufakas e le lasi mea ke pole ai karsia la langa le o leo o onga supa senge o kongu muka upule ia ai se i kako wa vai pea langa le se vai po se ronga sa wa vai fo se siole o kapengeka ia po se fo se faringa fo malo ia fa mo kuela ia le o vaenga ia ke o ke whaafukai uso ia lo mai am kau ia ko fo mai la cosa kalgo aku ia e fōringa mai maka o fiar mele o e kako ka le aku Malo whaftain sau nona ia tau e tūlanga ia. Se teimi o na ka pai lea i le vaenga le na amata meilau sau nuanga nga i le whonatanga. Le na lalanga i le whaipule o whareata wha. Te lenga i le ngā matua. E mta au lea. Ai ona o lea ua roto whainga a noa nisi o vaenga ua e sau noa i le whailo inga ma le tūlanga ua iai Sami a ao leo. O tele mai loa pa ua e maua ia le live se tasi foi o li whasaralau le sunga a pulotu lena whai maila na live i nā po le whareta a vale e o le matanga ruenga leo i Samoa la e pu e mai eila na tautalanga e whaapea o lau wai to tonu wa nofo i le sela ia Sami le teimi le nei ia o le foi lai ua tupi e mātalua ia le whaingo whaamtalanga i la tau o lo lango ina le HRPP ma le komisina ma le minsta o leo ia ma supporters ale fast o lo o tuli au puina le amio tonu o le whalavlave na tupu i vaitele le luafe maltasi ia e peila ona maali e lau saunuanga e tau ono no sa ile titi alo tātou a maia i lunga o se talitonunga le anga o le ua i lua i tu o le tala mai a pulotu e fōringa mai ngā maua e leo ia a o le ua e saunoa i maua a taula ma olapi le na woki ina ia Samuelu ma lo ia e pila e tau tele se anga i o se talitonu a ngā i tūlanga lea awa o inae a matai o na whata amilo ia fuafuanga o le whamsinonga na i lo le tūlea na pei e matawina le whaangai e tia ma le laufafonga fia o le li o pulotu malana kilivaina mai o na whailangona ina ua a ao leo ia e Samuelu
Ia pe mata watu whapena, se toi whalau tele mai so whina ngalo ni atau. Tau tele, kaukile kau vale susuenga ma li poki fo e la koro kam fai e vai ka upule pe fo la na fenga fo ia pulotu. A kongo o longa ia lava nga susuenga ma malanga fo nga ba ai Samoa. Ia ma se me nga kailanga ia susuenga. Ala ngo ka ua ia taula mo la pi. Onga lewa wanginga i lungo Facebook ma wa vai ka ka umala fai ka wika ka umala vai la kususinga. Ia mas fo ia ka upula mai. Ai e fo se singo ka longo ia. E fo ringa mai ka yo kusama fingalo ia. La nga fa ko ka ko kilo wa o la nga fa kuskal. E mai umai ku e lua le ku le ma le ku leanga ma le ku nga ko kongo ma le ku aku ma le ku lungo mai. Inga ia maua le ako koa i la ko lo fia mo se mkau. O le la kau ki kula i me umangi. O le ku kasi lava le e mai. Saru wa fa ngai ia la kuskala o le o ki kilo e mai kasi lava le ia mkau. Ai o le o ka kalongo ka ua. E mfainga ka kilo i le e mfainga ba ai i le sao puloku, le sao o fa sa longa foi ma le lipoki mai le Radio Samoa ia fa penga foi ia se kala mai ia taula ia fa penga foi se kala mai o lapi o lipoki ese ia lela ka foi ka ua ia ku fa kasi inga ia wangi fa pe sao le ai kako baba ai ia lunga ia waro ngeli kulanga le ka upule ia onga moela ile se filemu ma se ko filemu paule me o mangalanga o lengo mai ka o ku fongo pa menge wa fongo ia e ka ua o fongo ia mai le sao me sao a fai pepero ia se fai pule po ngi pa menge ia o pai o fango ngola ba ngaku langa pa fai e ngi pepelo wa mai ko pa menge ia le foi la wa pepero le si ai o ke fa mo fa ko inga le fonga fkalai inga ia fa sa me ia pe fa inga pelo fai kongol pan mengi o me sa o lango fa longo ia nga fili fongo o le fesilia ale venda o le kalian min ska leo fa pe ele o nga yo le fa se mka opu i famsingonga o nga ele o lava mon ma ia o me lava nge le ka o ke pisa i lava o le fesili kele lava e kia ai sa o ko ya fi min ska leo ale nga mai mka mo nga be ese ia la uli man min ska leo man mka opu le ya le la o ko moli mai ia le mka op longo lua e ke le longa afianga le bao ia mali mong e le ka wala onga ia se sawanga fa pe e fai e le miskale mai le ka foi ku unga e le ka penga ka marka ko kai le miskale sa ngo se me fa pe wa le la sa kala ngafi mkwale fika wi amale pale ia ora fai ngela susuanga le fa fe pa ole a fia foi le la ko ia mka opule ia le la ngo ka mo wakula le sauleng sawela au lia ngafi ai ngo fa fe kaya ngo ko filemu il falinga le sui palmia o mka opu fa ka penge ka mka opule o ka ngo ngal mka ka penge ka ma lo ba ka penge ka i meia ia le la mala ko fe ngai mai mi sky lu mo le palmenga au sila la ku ia ka ro de se ole o mi ska le mar kali fa pe ale fa pe ka ese me wo manga ale ka folinga mai ele lo ke ko ngol ka pe ka ka pu ale wo lo ke ko ngol palme malo matango fie ia lo fina ngalo le ataua a o ta pena fo ia al Polokalame lo na amataina i le nei aso sa fela i la fo i mana fionga fa tonu mai sa fa soa ma mawai se ma manatu fa pea e pe ona e sa unori ataua sa le taua e le minstao na ia fa lau tele ina fa pela na tali ele ngata e taua ona tali mai e fa amalie ia le ingoa matua ila na fesili ona o ia lea ua i tua ma le mata upu e pe ona fafonga ina mai le sui pa le mia i taimi umawai fa fonga umana tunu il saunuanga le na tuala sa taula na nga i fa pena ia le manatu o le minsta
Fatasi ai la ma le isi vaenga. Na manatu e le te tau na whaalau tele mai se tali whapea. E te tau aona sila fia le lei e whaualo. O le mata upu wha ka peneta le i mai o na liu i le tau whaare ka peneta. A wala nei te tala ina tele i tua ia winga o le mata upu. Ai pe o se au tau mate iai le Lei'ataua. E langona ia ma atangia mai isa ngata o lo ma mafa se venga o lo amo. E le ma ia te ia ona afianga i lalo mea te tanu e le matanga luenga a fua mai i tai o le matanga luenga. Mai taimi ma vai e le tu lai mai i le fatu tu le tu sa mo watasi e tau ave le whainga malo. I wala ina pale mai le whainga malo. O ia tai tuai o le matanga luenga leo. O inana a mata ufi a manu ngase mai le mata upure nei. Se ia o mai la ina suia ia tūranga tofi o le matanga luenga. Ti e tu iei ma le minister fau una ua fau whainga malo. Ke lero ngā afianga. O inana tātou te iloai. Ua whai asi lape o le minister le tūra i mai. Ona o le avenga ma mafa le tau ave. E le ngata o le vā ma le o lo masalomia. Ia ai le anga o afianga fo i tonu wha amtanga. O le isi vi vaenga o te whaarua ina ilo fina ngalo. E te tau waona a maina a mea moni. I te tonu o le maunta o le parlemeni. E isi a vaenga no o mata wina le moni o le tali o le minister. E wha peo ngā luenga wha a leo. Ana mata ngā luenga o leo. La tau te le apoina matali tonuina ni tala le social media. A o le tele i o tangata i o whare pui. Onga o wha launga le social media. A maka mai skama fo i lea sa loka i le maliwa lunga lau ma ngalo. Lenga nga fau le pipi i whaatasi mai making whai popo matala paunga i naso. Whena iai. Whea ia kala i lunga o le media ma le au whaasa lau a Samoa. I wan koe pu em whaarpui. So o mai ma le mai making whai popo. O mea umai lunga o le media. Na tu o ia e tuila epa. E whawhena sa unua pe pelo i lunga o le mauta whono o le atunu. A o whaafonga le parlemene ma Samoa. Mo. O le kulanga ngā le sa mai kawa. Me mo fole le mo pe whake ia o le marum ka upule. A le uso a miska olo ma la audio lo afirm ka upule. O le si me sili o ngā ua e kia. O le painting le whungi whamsingonga le police tribunal por whamsingonga ia leo le Afiafi ia lio whakau ia lio. O le whaangasoro Polokalame nga. O le foi sa le ye susu nga lio. Kau ke leo loa po le kulanga ia e falling mai e mo kwa mawhanga lava lio lang susu nga. O mea sa kaunga po le ilming ska. Sa ka wai o ngā alo ese ma mea. Langa le e mea e mai kua. E ma whaso solo mai. Ia ai kako wawai pe wala. Wa whaiwhai ngeme wale lau a whapela e mo im whamaongi le mele lewa. Wa sa wali lava ia Sam la kou ia leo o lalo le puinga malwai ngā lo ia mai la kou fo lo ngā luem ka apule. A whasolo ngeila ai ke iwa wa falling mai wa whapeo moi. Wa whakaunga whamsingonga e moi wa warango mo kwa kele amo mau leo ke mai ka waku le ia ngame umasi kako wa ai karsia yo whamsingonga si kako ngima mo mau e mai. O me whainga kaumpa ke ele ia ming skale pe alu ke o marosi mai le kulea o fefa ye kaumpa mawai bese male mawai mron kofi malwese ia ai o me ka o ke sale ka lava o sa ngol ming skale fapea I kongo se fongo papengi mo ile awa amanatu I isi tangata na lokaina e leo. Ia o si urungari I foi leo. Oi foi le ngō siali. O vaama Merlin. Ia, le tonua. Merlin. Ai moni ele saunoanga. Sa le tau ai ia I le minister
ona ia whaalau tele ina mai whaapesa na tali. O le mafuanga foi na o ulangona. Ele mamale avenga o lo tauamo e mista. O le nala avenga, ele o se avenga lelei. E mautu o se matanga luenga ma se whainga malo. O se avenga o lo popole i luna loto. Ona o la e mala malama ila na mea lai whai. A o le mawhai ona ia toi whaatontonu ia, ona o lona langona. Whau malo i ona manatu. Moni ele sau noanga. O leo pese i ua o whakasingar ka pengeka i lumo le pare mengi. Ia taru aile le to o. Sa o pore foi wa pe folinga mai len koe kula i koe kam fai mai langa mau foi le fa pe o le o mkanga no ngale lo sa vari ngor kula fongo. O ke fisingia por ar kula fongo le sa vale i le leo. Wala ese kula fongo, ese policies le foi fa sa mo ka ko kula fongo. O kayala, ese kayala, ese kula fongo. O le la ke fisiro ma fa po a kula fongo ye le kapa ia o langa fionga foi o le famasingo. O le loia. Ale la ho fa ngalo pule kula fongo lo sa vali le lo kula fongo la kula fongo. A sa kula fongo. Ale a ko mau e le se me fai. O ke vai o ia kayala menga di kula fongo. O le kula fongo uma lava fai ele malo fa kem kalasi ya fi Usila Amerika Australia Samoa mal Pasifika so kula fongo lava kaula kula fongo sfulo le kua e sorilo ka kawa onga Suasua le usolier kula fongo kula fongo se fulu kula fongo melongo awa ki fasio kangaka menga ka kula fongo awala le fa pasia meio ka yala su e po ai fasio kia kwa o le kula fongo longo luanga i po le iwa ea awa ke mo mau pelo kele la mo mau pelo le wa ia kele la mo mau pelo o kula fongo ngale kua e fa vai ai kula fongo malo umala o sa o ngel kai au sa foi sa fam karanga skasi o wo sa ave foi sia kama i fa lo ia le kikia ai kasi al me ngo mai ko mai nga me ako pa mai ki usi sa ave ngal mako senga o kula fongo uma lava e fai e malo kem kalasi e kaula i kula fongo se fulu kula fongo se fulu ma fu mai e fa vai constitution o me uma lava ma fu mai kula fongo se fulu le kua pengo pia le ka ko ngi ko anga loku ma pa longo le fa fenga ma la ko fo kuanga me uma lava ka fa longo po o akula fongo la mai po fa po ka yala ia po ngi me anga fai foi e kawanga fa le le kai mo le kai a ka ko su e lor kula fongo o sori kula fongo fo ka ngaka mo pelo kele la mo pelo ia fo ngi ko a veces ka pule o le la ke singia le e mi skapo a kula fongo ia sa ngo e wo suo le mo ka ie e fo ngi le po ka yala ele ka wanga me ka yala ka wo fa nga le ko fa mal fa ko kanga le ka o pa lang common sense ia la fa kwa se ai fa la malo fa ftai o le sile vanga ta ua pe ona e fa manino mai o le tūlanga na lape ai i le tō whāwha i le minsta le laua e fa manino mai le tautonga o tūla whono mana ia le vai liu le ua mai ona e fola mai e pe o le tū e toi fiao i ai se manatu ona ele ngatala o le tele o mea ia na tō lau e la whianga le minsta e pe ona maali e lusonang e te taua ona tūlai le o le asau noa i tono le mauta al parlemeni ia manatu e te taua ona ia amaia mea moni awane i ona ole ina le whaafanga anga a le mauta fono ai te nani o Samoa o tāpua ma whaafanga ai pe o le vaenga le nā i loa tuai pe o e le ngata o le mamafa o lana avenga o lo amu.
Ia mai pe ia tangia mai ai waluangia I le talo na finangalo. Pe ua a mai se tū le malie. Lena sau noai. E le ngata o le lava o mori mau e wha mao ni ai e leo le mata upua a Samuelu. Ia pe wa ia a mai e sea o inga ma se lapta inga o e le ai tulowa e le upua mau. E leo sea o inga. E pe wa lau wa ia fofola mai se wha vai po se ala fua. E whai e le tangata e le wha mariaina e le tali lea leo leo. Ia nga e wha tino le private prosecution. Ia a leo le na su le official leo leo. E pe o ina le na tula I fwai ua ia le minister fo fato anga ua langona le wha no noa o lona loto. Ona o le mata upule nei e le ngata o la soifua Malaysia uso a minister. A o le tua ia o lona suafa. Ma le ua madiu. Ia. E tangata lai la tau te whaafsanga I tono le mautafonu. Ia a tonu o le la ua manino ia le vai sualea. E ui aina o tātou whaalongolongo atu e maleofo. Ia ai pe o lea o whalea onga I fo I la whaalongolongo atu le lau te lenga o lea tunu. Pe a whai e a mai sa lato mata upu I le lumanai. Ia ai tongi whafo e whaamsinonga ono le lava o mori maua a leo leo. Ia nā ngai role I le private prosecution e pe ona ia whai mea whaari I mai a ngafi mo karapero mai daku. Io o kasi ngā mea sa whaongo I keli. O ngā whape mai a ma o labar kanka ia le ave leo masu leo no. So fo inga mar whafonga le kongu. O ai o kako Samoa e maua kupe o e su leo ma whai e fuafuanga. E ma whai e la inga kua aunga e whai le mea. E ma whai e sam ngā le whai le mea. A konga e ma whai le whionga e lauri. Nia whainga le whainga sa ngā ma lauri anga whikonga le whongo. O le a whakaungu ma ka upu le. Ai le ma whai o e ma o ngā le whainga mea. E le whape o le whai o ngō ka le ma whai. E le le whai. Wai mo mua kangi mai lo ia. Pe kolu afe, pe ongo afe. Po la se mea makare ngā luenga. Ia. O whea ke la koe whai. Ai le kai ngā uma. O piri a maka ngā pe fo la wai nge ngusila. Ia o piri ngā kangi mai lo ia. E kangi mai kupe a maka ise mkse ngā luenga. Kangi mai le mea, e umai. Wo molo ka fia su. Wo molo ka fia su, wo ka le fia su, wo kele kupe ar. E lo ke va ke lenga wa e ka poi va le ngo su wa ye ka poi le sa ka poi ye me. Ye o su o pa ko la ku sa ku pele su e mar ku pele la luenga le ngo wa le vai le ma ko fai pule le ya longi nga vai kai. Ia nga mau mai se sosangi ma se vai nga pa ka nga me a lo ke manko. Ele fa ngo finge me su ya o ma. Ele fa ngo fi ya la kuri la ka o su. Sole a. E matau tia ia mea o resi vaenga e tau ia o manatu Lei'ataua. O le sau noanga Fetalaiga la vea li o whatau malama I le mai aso mamai. Le whainta whasoa ai. I le whapea mai a Fetalaiga fo I la vea. Na mafua ona tangi mamau atu I New Zealand. Na te sila fia fo le tau matao ke si ai ai ono o se tala noanga li o ma se tasi o ana wo I te tono le whame sinonga lenga whape mai o le loia na le o le war kua finge o ai mai e pi e fiso tai umalo ia a Samoa e le ngatala o le itu le nawa e saunoa iai e pe o na tātou puea umamai I le saunoanga tu la foa I le minstana na whirwhono. I le taumata o le whatinonga o mea ia. Ia a o le wāwhiso ta I la ia o lo ia lo tātou tunu. O lona winga o se tala taulata lata mai e mai fuar kai mea lua ia ka kupe. Ai le angai umange ai ka kele malo e langai kampangi umalo ia ma reo reo ma. Si te whalau tele mai e sovina ngaro lea tu.
ngai sa ele kala mali nga mai par mi angusile sa fai bo mako fai pule ya o ke muso fai aku si pa ku sis kai kala ngai ya muso ya go pule pa le kala nga la ngai kele a wolo ya ol mo ka kele a wolo ya ma ke mang i la ko nga luenga ma ke fa alo mo mi ngao yo la ko kyuke ma la ko nga luenga lo ka wa be kai mi ngai ai olo ye ya me fa piko ya nga ba ai ya le maka apu pa ko e nga ba ilo ia mai e mo kwa se lau pa senge ya wa le ke fa ku se fa ka inga o le lo ia le ngo wa lu ye nge Samoa su le la pa ora maka apu su le o lo ia Samoa ya ka fa pa ka ka o le mo kwa le le ya ka mo kwa le ya fa mai long e se lo ia nga pe nga maka apu ya na tonua e le mena tupui o la me fau e saunua o te whaadua i nai lo whinangalo e se tasi o au e Masani au na ai atu i ngā tai le mato i Kalesia o whai le mato Polokalame na e whawhanga i homeless ia o le tūlanga la utupu o le ngaka homeless ia auanga ia koe maisi kaka fo i whapeaka i kaun kaka o la so e me ai mongi ia o le olanga o tangata ina i so e la walo solo ai a umalore me ai ko ku ka vale la sa vale o le mo kwa ma ngai o ka vale e sa wai la Manusia o ka mananga o fai ape o wa Masani ai fa matala mai ina wa ye loa lo watunu fai mai so le masangi o walu o fa se e ko salangi e la le mena tupu i fa se nga ngai ali no ai amele la tangi o no me wa nga o ia ina o na uleta ua fo ila fio angana na nga o ia ia me to tino fo ia na ali ia o le amele la kangi ko kongi le kupe extend ai lang le lang no fo i Samoa o na o le tūlanga le anga e fai mai na ali o le kaunga kai o la mea nga o ia ai umangi so le malo le unga oi o le tūlanga le nai akai ke le sia li presio le o sia wo Masani ai nei aso o le presio le atunu o sia li o la nga luenga le ta amilo ai le lolangi ke le koper ka malo o le o e fase ya o e fai e a kala le li mfa matala le tūlanga tonu le fai mai ko e sa ili se lo ia o le o ia wa le mea tonu le o e sauno ai e le fa pe o a taulo le lo ia e kava o ma ko inga so nga kula fongo ese o le soifuanga nei le foi la tau fa mtala atu e le mafinena na ia suina ia ma ua masatasi fo te akono matou e Kalesia matou la li e te tono le komiti e va ia fale ana matou e Kalesia renti tangata no no foi tangata ka su le ma ua fa finge ia ava nere case ia ua faia inga langa lo su leng faia ma ua ona ele o se tu ai ngā lo ia lea e te tau ona fusu mo ia lana mata upu na tangi ai le tonu ala ua e sau noa ia ile Lei'ataualetaua ia e fa malulu atu o naipi tau fa poi mai lau karango ale wo open up ia e au ngā fo se fa fonga mai o tatu tangata a tonu se le sona fo ile mo kaku kangaka ina ia manino ile tu ai ngā lo ia ma le tu ai ngā lo ia o le a mau ia na tupe ia awane i saule lo ia fo ile le nga o langa kofi fa lo ia o le fo i o su enga pisingisi ai avele mata upu tau fasio tangata ma le tūlanga fa pena ia ina ia mata lai fo o tatu tangata ia e koi fief so sangi kam ka upu le atau de ai o ka kai io e fa pena o tatu langona ona pa alfa kwa ko lele o ngi ka ko makamuli e pisili ngai lo ia wa ese kele fo ngalo ngalo so sangi la ko ngi ai le ia pisi fo lele o la sunga ke anga ba ai ka pule o mai pele ai a si sa fa penga e ka sa fo lo wa la ngai e im ka fonga nge e ba kula ka punga alu le
luna lo ia ko amerisi no ia ko e rang va bo ia ga le pili mai lo ia ko pili mai o tapo pili le mea ia nga kongo o mawai loa ka microsystem foi sa fai langa forki fanga foi ia ona ole a fa alo lo finangalo e to sai o mata upu ia e pia on tau fa pulatu ia lela we ma o tonu mai e ma ve fo tuanga yo tatu tangata ta ua le fesili le loia ai le i lau tele le fa tamo enga o le mata upu a wani fa masinonga o lo ofenga yai ona sa fa fonga o tele lo pena e fa fonga ile to ia le fono na nafi al amatanga o le fono de so tele lo pena e fa fonga fonga ile manatu ma le fina ngalo o le faipule o nganga e monga number 5 ya Fetalaiga ia seua muli o le winga o le manatu le anga o le whaalua lea no whaalongolongo i le faipule lava lea o ia langa ina mai le mata upu le fo mai lai i lo latu i le whane mai o lako i kumalo i le fio ango sa fotu ia e manatua fo e ese le faipule ngai nga o le faipule ngai nga fia isa foku le i le pipi e pi u whaalua ona mai e le Fetalaiga ia seua muli le mata upua le whapea o le fo mai le lai i le whane mai o le lako piko i le whane mai i sa fotu tu lo ua le fio anga o le ata ua ia le ngoa fo i ono tūlanga mata uputa noina e whapea mai lai ia le whaipule o le makuaka mai o le fo mai a le wharawe lawe e le leila na whatinonga o lana ngā luenga momodi atu se ngase po le alawa le tūlanga o le ngase ona wala au leo le tene fo mai i tua i le maota o le fo mai ona li pote atu le iai o le mai ma a unga o le ngase le sulu atu le whane mai o nga wha kongo mai le fo mai lai kua i longa whane ia le tonga fitinga o le mai ua wha alua leo na tautarangia e sia fo i fai pule ia le tūlanga le tono le maota whono o le tūlanga la e o fo ilo loto o le oso aku o le fai pule o le isi kumalo le anga fai mai o nai toi ina o lo nai tumalo na tau fia le fane mai le sa foto ia a la ngofo le fai pule le kumalo nga se mai e so fina ngalo e le ngata o le moe o le fai pule o le kumalo le e le fane mai le sa foto o le fata mala voi o le foma e mako yo folo loko le ataua ma le fa fonga anga samu ole koro ele o sangwanga le faipule le o kele fifalongo iai o ngei le ku o maka upu ma faipule a me se faipule al malo lai tele lava fai koko ma le bongo e savali el mingska e kalongo e maka upu ia ele ka o mai no mo le ku mai ka si banga nga wa fai lava wa le se fa mo mai le se la buka lo ngo masku ngai ngo miska o foga ngo soi fu maro lo ngala ngo la yele ya al mele pe fo le ka fa ma ka nga mai ya le ku le fa ki mo fa nga malo ie ko nga sa nga fa pengi a me fai lava nga fo le la wa lava ba mo miska ya okay le ngo fa lo anga kaurola fa lo ngol ka punga le bidia priskun bangu a kalima iskun bangu fa ko iskun bangu fa ngol pe fo le o fo mai ngusila le bidi mai fa ko mai o Samoa fa ko ngel fa ko nga ia okay ofo a ko ngai mo ima a okay ofo pa fa ko pus me fa pengi Samoa am ka upu ia o ka upa lo ko fale ke ka ngo i mingska nga la fa ko fe me fa kasi ko fe la ia so me un pa pengi e fo le mo me fa pengi ele papel la fa ku fa penga nga me ia mal fa fonga la ku ma si la ku ai fai mo se nga lenga wa o foi kai mi ia ele papel la run miska se fo ma lenga ko fo fa mai po a me ku pu me penga a le li poki le li poki o nga fa le se nga lenga
Ia, matango fie fo ilo fina ngalo tūlanga na a wai a tala noa lala i fai pule ia elena o se wa muli la e mawai le tūlanga lea. Mana tua fo i na tūla ia nei ia le fai pule o le mana tua lona i tū malo o le tūla i mai ai. A le fai pule fo i le sa a vea ma minsta lango lango o mtanga doenga do leo. Le fo i na maila na mata upu. Ia ai na wha au i la vea ia. Ia mapei e amu i ai kuila epa. Ona o lena o le tai komiti o ele komiti wha apale mene epa o le komiti o le tai komiti ai. Ma kuang e le wha maruru mai le fonga whakalai ma le fonga. E koe ku waku se kaimi e wha umai e le so e ngā lato komiti na toi li potim. A o mea kongu ia o le ave ngā ruru e lang komiki. A le pe o le ua karangoa mai e iluma o le. O le mana tua nei e le o la api le wha mawai au nautia le o se se le api le mai. A tono aio e mana tua se pule ai le suafa o le whai pule. Po e mana tua le tūlanga lena i le whono a o le tausanga lene i na wa amata whono. Pela o tūlanga ia lena le wa e sau noa i nei. Mta u wharoto i whali. Ia, toi watu mwana mta upo e le tauntal no ina o na le umasoso e ngal komiki. E pi e whapenga aingi la ngonga i whai pule o le kura. E pi e le o iaiso lato a o ina tele. E pi e le o lambalo lato sila fia i tūlanga o le ngā ruenga o le tofi le o lato whenga i nei. O le ase swa upunga i le ato. E maka e lawa ku fai pule la ko e fai longa fingangalo pa ai long fingalo ai ka fonga i mal ko fa mal pa ko kanga i ku inga o meu va pa ki va fa fai pule ma va fa minska awa ole e ka ko ko le o ngi fai pule le fa ka ko le fa ka le la ko e ka sanga le la o ye lo ma apa mo o ba ku le fa ka o i kulanga me fa pengi ko ke lo la ko ma ngai la ko wa le ngai ko ngole pa mengi ma ka ku mo ko ko fo ai o ke la ko lo ko fa ya o la ko nga la ko nga le ka ko ki ki pe mai ka ia kulanga ia ma ku mai la ia ko nga sa wanga la ia le ma ngai el fa longo o sa wanga ia ka nga e ka ko fa ko la ko pa ki ma so ai ngai o ngai lo aku le bala le pe se ba le ko ya pa foi o sa ngo fa pu pe ya ko ai sa fa kamala foi mi skala ko ia pe fa yo kulanga le alenga mapu ai lua ia sa wanga fa puli ai wo fi foi la ko i mi ska ia pa la wala va venga mi gol mi ska o le mo ko ngol pan me pa fonga le ku pa fa yo le kulanga le alenga sa ngo fa puli fa pe o se te foi sa utala ile vaenga len fa alia e se wa mudi e tau e tau e wi nai o ia fo ini nai vaenga o lo silsila ia lo sunga ma e fo se manatu fa pena ai o le tau o le nei e tau ina ia fa maoni e le fo mai i lona vala awina a fa pe o lo ia se fo mai fa pe ai fa ngana se o phone e fa i konfikinga e leila o tau foi la ona mata ala ia ia o le mesili le sa fa fonga e le minsta malana CEO le aso lena i le so lena ta ua e faipule ia ma le silamea o i ka ko ke lo aile le moe o le faipule o sa foku i le kemirngi e pe e mafuana watu le fono ona o le taula malama i ni meo o fa le tonu i le fainga malo ma nisi mata upu aile o iaiso lako manatu mafa i le tūlanga pangatia o lo iei o la tu malo ia e pe o le alanga ka pe ko sa kala i le fore le valmi ska wa fo mai le e ka kuli ia e le ka kuli pa me ni ka e ka lo mo e mi ska fo mai pa su suenga mo i kuli lo e le fo mai pa penga ngela la e fai pa penga se nga luenga ele anga ba anga fo mai mo le nga luenga pa fo penga nga le nga fa ko
wa ke le mkau ai fa ia miska o kurilo e ka le ka o mai ko wa psi fo mai le e fa ia nga renga ma wa ku fo mai e fa nga yo e fa fu nga ia a vese le fo mai kuli al pesa ma manga ia ona o tātai mile ia taua e pe ina isi ue e manatu e pa ia isi mata upu ina e anga e tatanuanga mano e lei o mka upu ka wala ba ia wala nga le ko le saka ko ba i mo lava i fongo ngel pan mengi ele nga ka im ka upu ia o ka ka ngor ka mingi ale lava ku makai po lava se me al pan mengi po fa ka ka se uma le se ro fongo mun muli po la se po fongo le masinga se me fa ia limongi ma ku le o le lava ka ko le foi ka ma le fo la foi lunga le ia ka la uli le sa fa le fongo le ka po ka ko ngafi le fa pe mai ingo o le skai so ia ku le ele kaunga o le fongo ele kaunga i le fongo mo sori ku la fongo mai le kaunga o fengi fai pule fai pule o kongo fongo pa me fai ku la fongo a sori ku la fongo le ka ko no marga me le fa pe ko ka ka lenga ngam ka al me le ki kilo ye po le a se fo fuanga al pa me male malo le fai le ko lua le ve o vai aku kau file mu mai ku le pa i anga fingo mo fai le sa wa ko la au eli mo fa rongo lang sa wa leng fai le so ai fo ringa mai o sa onga le la fai le onga le funga fai pule ma la funga le ngal malo ngalang ko fie la ko ma va ko la ile kai ma la ko fai running an me ele fa pe la ka wa fo ia fai pule ma funga ma ha kom si jo ka ngal olai ka lo que foi na ngal ai o me foi le o que ro foi inicio ba en o kan go ai lem foi ka ku faua e ka so ku la fo e mai e foi ka pule ale ka que vai que so uma oi ko fa no pa men oi ko fa no ku la fo ko pasia ai pasia ka so ku la fo mo o fe ku la o fe la lo la nge ka fa no le ku la fo ko pasia ai pasia la so ku la fo lai mo la so ku la fo ko ko pasia o dala lenga fai fam singonga ai lorka ka lai le ko ia vesi a vesi o menga me no mo le fa pese me ka fa ko ngorga me ya la ko ka wo leva ku lai me fainga malo ka fai la on sai me fai le faso o le ko a lua ka sanga pa fu le faso ka sanga ma lusu ko ka sanga o ka mo ka kia a ponga me lo ki kilo ye luma po le a se kalier kai kalier ka penga kalier parlemenge mar kalier fo skala e fai le ko lua le ore mo kwa le manga yera mo le mea o fia ku fa ka fa ko fo skala ka fa ko ala ko penga la nga fai mar sur kula fo la fai male mar se le ngalo le la wa ku fa le fa ka vai fu mai ko a fa ko a fa ku se sa wa le ka wi ka el moka ole fonga fo skala o suyo le al malo con el palme y venga kan ka ye palme nga suyo le al malo ai fa la que son ala fo kala mo son fle ma fo le fonga le il fo skala lo le ma fo nga le al malo lo le ma fo nga ya Samoa ako e pe o se manga ku nga le ka ba ku pe o ponga me ki kilo ye o me ya ko a me ya o la mo ile process pa wa ka ko fa ka kalima vai po le al me anga ye le wo kulanga vai po ye le wo ye le alwa no o se mea sa ka ko kam foi kuli makai ko la me ku mele al mele ya kule pa ye le fa kali po fe foi ele o foi ele a pili al fo kalai o mela nga le ke o mela nga le fa lo sili lo ma fo ma lo ki fi vai po la se fa unga ale la nga le se me ka ma ke so kula fo ai le kasi fo ile lu ale fo kula yang ka fi fa mai o fo nga ole o contempt of parliament lenga fai nga fere si fai pun ia wala ki alle ku fo la oliva pe o por fai pun o la ki contempt of parliament wo fa mangi la contempt of ale ku no kala fo fa pengi u pu ale fa fo nga ku ke le ko inga po
o isi mea o whare kongu wala inga nga le mawhawhau o ia lea a fia le maka upu lea wa lafo i lisi whaipuri. Ia, o ngai mea whaakati whasoa ai maka kani e ai ma whaakupu mangako. A tonu o le maalie o le vaenga le pe ona e saunua Lei'ataua. Ia, e lo ulangona. Ona o le natura ma o kuda epa. O lona lea ua Masani ilona soifua le o le tautu wai. O la fo i e fia maua e tula epa se isi tangata tono le palemene la te tau amo e wia ino ua e to orua la ua. A pe o lai lama e kuila epa se tasi o se sui o le isi tu e tau amo fa tasi tu la fono le e ua fa e ia la ua. Ai moni leile ia lo finangalo. E pe ua ese au tala ngona fo ile e ala ngo ka fia fa longo ma o ta fia mata atu le fono. Ono ni mata upu foi le tatu tala noa iai. E pe ua io tala ngona se tu lau fa lau fa whanga maile a taua masa mua fa whanga. E pe ua mai o tala ngona ua le to iai se ta ua tele. O le ona o le tūlanga la le pe ona e sa noa iai. O le ala o ngā tātou te wha alo ngia ai se tūla fono na pāsia e tangata so le tūla fono. Mana si manatu lea. Ai o le mele na e ofo ai le loto Lei'ataua. Po o fea lava o fai iai i wha amasingo ngi usila ianga o koe whai al wha amasingo. Po fea o iai ma le la tali le na whai mai o le awha tali se iai se taimi o na watu leo le. Pe moni le tūlanga le na mai le o tātou o tau whaafonga o mako whaalongo fo iai. Po le menga o ese anga i wha amasingo ai ko ule i unga i Samoa. A ua me milo vo i se me milo whaane kongo le whaare amasingo kako. Ele mai lo i e tātou nei te fo ua mafa ni manatu iai. Ia ai pe e alanga la lafo iai a upu malangona. Ona ole omi ona whaatali. Ia wa ale mai se kari sa ala ko ia fa kari ka ngakai. Ia o kari pe ka o kari po le fa nga le ba ia pu me kupu mai. Ia asa wela sa wa. Ia tātou tali e ia pea, ia maware on sa e uia ina ua tātou i loa le mi ngao ma ua whaali whaatasi ei, e o kaka o mākukua, o le kai ma le sui kai o le, se pe o kau whiorolo mai kula e pae mongi ei oe, inga ua whangasa o e la auli, moni e lau saunuanga, pe o kau whiorolo, o le a foi o le sui kai sole makaukia, e loa i wingo ana whaamatalanga le vaai mau lalo i le pāle mia ma landa kapeneta ma whainga malo le tūla i mani. Ia, a ua le mawhawhau anga le whaali langa mio maka ngā ma le i le la whaamasinonga ma silo makua o ko o maka. Ma ue whapengei ai o koe whaisanga kampangi lo ia po koe alu e koe kaka pepelo mai langa sa mala i lungole al pok whaamasingo. Tūlanga nei i loa le mingao e moni e lau o le fonga fetalai o le fofonga o le fono o le fofonga vo i lea o le au mamalu o le malo Samoa e wha au ulu i ar whainga malo Samoa o lena sa au noa nei a le whaipule o le wha au fono ti Lei'ataua o manatua ia le isia ta Polokalame lena sa au noa ai se li poti fo i a se uo mai te wha moe moina o roi Samoa. O la ua ngaosi i Samoa i ale eisa. Ai o le tele o fuala au na tātou Masani ai taimi o mawai. O lai whai e le eisa i Samoa i le kaimirangei. Ai na sau noa la ma i ale whai pule o le wao fontir. Fetalaiga ia mou. Ua nga le mangkua inga pe wha pe fia i kua inga Panadol sila ua mau i Samoa. E pauale le Panadol nga masangi e longa ia soifua ka kau ke manatua ina uma foi e lanu pa e la potpoto. O Panadol si ang wha alau nge i si whai pule. E ese umalangu.
Ia, Malaysia la vaenga. Ole, e paule nā le vaenga na u tau fia i le launga whono toia na nafi. Ole whai o ni awa onga fo ia mani taiala. Whaasara lau i TV ma televise. E loa ai e tangata ia fia la isa afianga o lo la tau wola. I tūranga i o whala o whasaina. Se amai iso whina ngalo ni atu. E saure lei lava. Ia makua foi loke makua nga foi si leva ke i koi ki kilo laka mai le. E la o la le ola kele o Afghanistan. Nea lai foi nga kele i whakaunga aisa i ku ia ma whela wa inga o la o whasa inga ngei. E makua foi la e ka ua. E ka ua la ua whaalawe o le aisa ma makua a la o ngā le fai mai ei i kele foi o kako waila au. Medicines. Aola nga vai mama ia kama ia. Ai koe foile le la aule, le meleng fai fala aule ilonga piwa pole akoko. Onga mawale o naisa. Ai le se fala aule nganga launga, elanga ko ma kele nguia. Ole whainga kako fala aunge ia painkillers o Panadol o ako nga fala aulo whaunga. E whai mai la aule. Lea le pakola o kala. Ke whamau ia le. I kala lea ngā mai e kākaya. E whaunga inga la o whala au ia. E whai le isa i Samoa. Ia whakiola o sa ngua mau ia. Kasi ngā mea. Lea mo ring kele ngā whala au. Ia whai kasi ale o ngā whala au. Lea mo ring kele ngā whala au i se ba. Ia. Pese o sa ngā ia. Kakele o loa kongu, pora kongu, oi o whaia ngai mea. Ape le kiro whaal mawhau. Wal ka ua ia, ka ua, analyzing o mea lo kupu mai, maka ko kiro whaal mawhau. I mea ia. Inga ia mau es kako malama. Pese o sa ngā ia, whapopo aku i lau sa ngā ia, man ka upu lea. Wola i sa mole mea. Ona o le tātei me pe ona longo i nā tūle a taua. Ia, ai whai umaia i sau nuanga. Se o le pisa ia le vaenga le se vaalele. E uia ina ua sau noa ia le atinu. Ua fiu foi. Ua fiu foi ua le koe fia kaukarangia foi. Ia, ai si whawhatu foi ni o tā ualangona e fisosoani i le fiu o si minska. Ia, i le kauloko ale hei pipi le fai se vaalele. Io ole mea alang fai kauloko le pipi wa lai ele pipi ia malvanga le ia. E fai vaalele Samoa. E le si mea whapele iska ko vaalele. E fai vaalele kaimi kauai mar kaimi karwhenga iai. Ai, le lava ku el vaalanga le. Wai fai vaalele whapelo. Anga le fai aku nge al vaalele le whakau se vaalele. Le ai ele a fai whakau ska ko vaalele le whakau kauanga wa e vaalanga le al vaalele. E alanga fai. Onga walava walava ko pe Samoa ma le ma whiukunga inga me umalava. E fai ele vaalele kaimi kauai. Ai le papel fai o kauangau. Ia la kauangau fo i o lai loke no lea le whale konga na kula i mai ma la ko fai ele vaalele. Ai e kia uia e fufuanga maon mingska marka pengeka marka kai o malo. E fai ka ko vaalele. La le ka paro ko ai kala ia fai o lai lo ia pe konga inga o lo kilo lo ai. Ele vaalele ele pe fa ka ngol vaalele fa ka ngol ka vale ngala ko fa ka ngol ka vale. Vaalele le ka kilo e se kupe kele la po kilo se lau ko se lau ba su milionga le kupe fa ka wal vaalele a fa fo elisi po la ia me la vakas ka kele e kupe elisi ai le lo su pa senge ole pa se se vaalele e alu ko ngi lisi me o mala ia nga pa su pa senge e mai fa profit ia ka ngo fo ia me fa pe o ka ka pas ala me ngo first class. Ia. Never go for first class. O kau o first class, mo business class le pe pese mai le pipi. Ala ka kyo ka susu pasese. La sa fa sa nga olo. O le kuai nga fa ka olo pasese o ka fo nga pasese. Yo.
pasese a fa ka mau pero lunga lenga walu ile kalwai sa fa ka mau le varsera mo kupu kala a iso walu ia o fa ka mala la e la kurba ya so ga ia walu afi lo se la ia oi ka ke sa ia o ke sa ia ia lo fa ka mal ia arba nga ia aku ia ang sa fo ia i me ka wenga fa anga puk ma vai pa se felo ai la ka fa mai e lima fe dal ma sa ia nga le o si e pa ta la ba le ke alwa mo ile e lo kwa le e lo anga fa se la uri ko ke o ka ia sa le ia anga ke fe ngong fa se ia ka ua so fo nga ka ke lo le ia me ka pelo ia me ka pa por ki io ele bela kula fo fu o ke pelo o per mo ia pese yo saunga mga mo fai unga fo ka ua fa so kai vai vanga fa kai ko fo ile maro le kungu lo venga lang per ka Polokalame a mai fo la ko fa malo i lo sunga ya la mai ka o kuskusinga fo ima me fa penga pe fa ngo fia kuskusinga ma mai memoria fa mai memoria ku ya la ko fanga ia ma fa kai fo a mai sar ke lo Polokalame ba so mala fa kai ko kau le nga ka fa ya almena no social media se fai a social media me fonga o ku fonga le fe pisa iso lo in fe la usa o kala ai le fai nga refer le opula social media il ka ku ale a si fonga Samoa ya ma pole radio Samoa ya mangisio o kam fanga o la ku le ai la le ula ai e ula si i me ele mo social media le lunga i ai o kanga ka o le alo ia la ko susuenga ma la ko mangako mo la ko fingalo e mo moli aku le aku inga ia ngofo mal malma ia Samoa imka oporo kupu mai ia masir fa ilo a me fa fa ko ia o lo mo le lo ko mo lo nganga ia mo Samoa lo fa fonga ia mo ia le sapaki mangava yaso ia pelo eleva yaso le lo fo le ko mo kamngei mai lo fo le o ngei o kilang ia fa poi taile ia tau tu sai fo io le fa noi no lo taimi ia tena ne foi o le tō whāta tala a wā foi ia sia tā ua foi ngā ruenga ia e tāte tala noa ai ia i mata upo e pe o nolo tūlai mai a tonu e alua nai se pe upo kamiki ia pe a tawane ia i se fina ngalo tai o le tātou whainga malo ia i sia tā ua foi Suasua atu ai pe o le nei aso ia maua pea ia Manuia ngai le tua i lo soifua ngalue Lei'ataua tu sai fo'i o whaiva o lo au nai le ngata o le ainga ia o le tausinga o ekalesia tofi o lo whae e atu lau sunga ia tena ne fo'i o tātou whaiva se whaalia i o langona mamanatu ia le ngata e fsoswani i le tōwha tai o le tātou atunu. Ia ave foi o se au foi mo nai o tātou tangata whaafonga mai teimi tātou te whelaflafua e whapenei. Mo le atu le nganga whaaftai na iau Paaga na iau o lo o tusi atu i lau sunga a wā ia le au nanga o lo whaia nei. Ia mo le atu fo iai le nganga whaaftai tu sai o le nātu ta poinga ia ma alo lo whaatu iai ia i le lango mai. Ai Manuia tele le weekend fa to fuina pe le tua ona sosia sautua lasi lau sunga Lei'ataua ma mori lo soifua le vai so fou ma se soifua e pa ma so wola tatu toi feiloa ia i le nama ia so mo mai ai Manuia fo fanga o toi o nei aso soifua ia mai Manuia ano fa ia sunga ia Lei'ataua le taua Nielsen Petersen le tātou Paaga ma le wo Masani ia so tofi tasi ia e pe ona iai le talanoaga i le nei aso lea ua fa'ato'a maea ia ai toe alofa atu ma fa'afeiloa'i atu ma fa'atalofa atu i le pa'i o le atunu'u ia ua fa'ato'a mafuta mai i le nei vaega o le tautua fa'auau o le si'ufoga le taeafou i le nei aso ai tainane fo'i o le nei vai aso o le pese lenei ia auā lautou fa'afofoga agausi ma le fa'afofoga
Masinai mama ai lunga maunga Tumu o e o nai a uma whawhaunga A e maranga tunu e se Ai le ngalo e la umele O le alo pasai o tani maua e te wina Paulu pe ua lele ua ule noa Ua lele atu nei mafolau atu ia te roa Te tonu masina lau pe mita Anei alo mai ita Te musu e ito ina moto e whaalu maina No ulu a tau valea I le nei mea I le taimi nuli nuli o le a elele I le ea Sa tu mai ai lau tu si Sa o lau ina muli muli Male malinge o uloi matape wa o wangaleanga Ta fea mainga sa o si e lumo le atua Pini tua fua mama se lumana I mo I ta ua Wambo pole vale o si a uloto Ne ili ua le vai o sina Se tasi ua siria o e aina loa I ita Sauia ta whaamala e mawhatopa Te fua le alo whaiangi angi e lo taba O te mana tua ta e vanga E ta peile ta whaoata E whaata li lau pasi au tutu I le awala Sefulu 5 minute te ine le tulai palu, whaawefianga o pesu filoi, ai tena ne voa whaawefianga le ava. E pe ona mormori atu a wano tō whita whaafonga, ia tena ne whoi o lau tāpo inga, Samoa e tu sai o le ni teimi. Ai te whaawhelua im whatalo whātu nisi whoi o whata a mafuta mai o le atu nuu, whaawhelua e joile alof i le whianga whaiali o ainga, brown o lo whatasi mai, ia, ai tena ne whoi ia siri I vale Pasesa, malo la mal soi fo Manuia, Judy Lupus Cannon nui kilifi, malo tene kiwi fo ina ui, king o Judy, ia malo soi fo Manuia, paftai whatasi mai. Ewa pe whaon whawhei lai, mwhatalo whatu ia whaapusa reti manu, malo, whaftai tele ai le whatasi mai le nei, Vaenga voi o whaawawina pēr o ne tautua, mana o nanga no wharewarese si whonga ne tai au whau, ia I tutono o le poto au tua na whasala launga, I Long Beach, ale I California, I saute nei. Minareta Senka lo whatasi mai Melbourne, Australia, tāno whanlama, malo, whaftai tele ai whatasi mai.
Ia, o le tūlanga tonuana, ari o ainga. Io e. Whawhelo i ari o ainga apera amo, leo whaletango ai. Ia, whawhtai. E pise i o le tūlanga lea e taltal noa ni ia, e moni ai. O atono le a vave o na whatino le aso le keisa. Ai, awani ingalo, ia, tātou te tālo whaatasi fo i mōsiari i leo e pe o na whaamalo loina le tū mau. Se ia umala na suenga lo whainei le polisa tribunal le whiangai nei mo le sunga ia lio whatau malama au awa. Une ngalo ia utou te talo, ia le ngata fo i lea. Ia o se tūlanga fo i lea Suasua ai nai malu le malo. Mo outou uma lo lango ina, ia, ma alolo whane i sunga i malu le malo. Ia, o lo o whaile ko whanmi New Zealand, mo e o lo a whiumpapa au New Zealand. Ia, mo i tātou a lo i Amerika, ia, whatasia i ma Australia. Ia, mwhai ana la fosao ai le Western Union or whatever, money crime i Samoa e maua ai lau Suasua. Ia, ai whaonga le suafa le nā o le sunga le malo. Tule, lio, whaatau malama, au aba. E leo au waa o au aba. Lio, whaatau malama, au aba. Ia, pe a langona le fia Suasua o le taungo fie, ai mise lama le keisi, le o tama mātutua. Io e, o le keisi o lo a whiumpapa au i Hamilton, New Zealand. Ia, o lo o tū mō le songa ia au aba. Ia, Fetalaiga ia li o whaatau malama au aba. Ia, whaapea fo i la ia Samoa. Ia, o le nā tū te mafuta ma songa i malu le malo. Ia, e le ngata fo i la i le Fetalaiga ia li o. Ia, o si tamaita i le nāla te tō lua. E leo maua i le te mele nei lona suafa atono e sila fia nisi o le atunu. Ia tātou lango i ai. Ona o i la ua ia o lo o fina wina le a mio tonu. Tau wha sa o ai a mio leanga o lo i tonu o le matanga duenga o leo. O tau langa ina ai le suafa mamalu o le matanga duenga o leo. Talu ai le a mio tonu o na taitai. A mata mai lava i le minista, sau i le komisina, sui komisina, ia ma le au fai fuspa uvo le whangoku e sofangua, nei i lo tātou. Tu lou a le pa i o tō whinga, tau tala ma le mingao i le pa i o tofi o le malu o le malo le atunu. Ai o tangata tonu a ia ngā rurue ufi le ame o tonu o le atua, se wako le makau, se le akua. Io e tā lofa ia te utau ma. Ia ele o telefo i se manatu whapeleanga e matau foi. Le se tofile nā o i mātou nei. Ai taua ina o mātou whau tu atu. Mātou tu atu pea. Se i tau tuana i le silafanga mamana alo tātou tua. Nau tau te whātou mawina le mamalu ma le ina ia longo sa ia mausita ia e tangata lau tele o le atunu. I lau tau forfolanga ia aua esele o ngā ala ua utau saparia. Ina ua utau usi ta ia tu. Ia i tangata ua whaamala ia ina e le atua. Le fo ia e le iloa mama e pe e fōringa mai ua tangata ua le aini whai ai. Le a ua o le mi ngāwa e koe soli le mao te whono o le atunu.
Ia ele mafofau I sol tulafono uma na alo ia mo pasia. Ia tulanga na. Ai o leo tau no mai tātou tala mai lo tātou tunu I Samoa. Ia le manatu ia. Li liu mai ia I lau whaafonga ia o tala nei mai lo tātou tunu. Te pena ma saunia ma whongaina mai. Le fionga ia le lua a Masani Daniel. Fatala fatul si fongol tayo fo mai piel nei fo itula mana tamua. Watoto fia mayava atalina aini u enari makovana ol faltupetu tutonu Samoa. E peon failo mail ofiso so upo al malo. Ufa maonir ka peneta e tusa o le fautuanga al komiti faatonu na laula liwina lea avanoa. Le toto fio le fionga ya mayava atalina aini u enari avea makovana ol faltupetu tutonu le tunu. Le Central Bank of Samoa. O le atamali o le tunu ua loa lana tautu al faltupetu tutonu. Mai wasili el tolus fulto sangolan au unanga ma lava fo ilona sila fiel fa atinongo chute fa akovana al faltupe tu tonu Samoa molesi ono tau sanga. Inisio tala, ole fa atuayo na mawose fa iunga mautu ma wale masino fa amtalanga ma fa masinonga o fa ia fa alawa itele pa anga le Facebook. Fa atau ile malio le ia onga ole universia wa Samoa tu au maletino. Ia apelilo le luo olua tasi. Na fuai ona la nga ele fai pule o faleata tasi. Le tofa ale vena ili pale mene ili vaya sunei. E manatul fai pule. Ua maliu li tangata e te tauli mtanga alwe ngole leo ona avatu li mta upu ile fa msinonga. E tai, o se ava noa na tali manino ile minista mtanga alwe ngole leo ma fale pui pui. Le sunga fa walo le fau Harry Schuster. Ele ese moli anga e fai leo fa atatau ini moli mawe le aini fa amauni nga wo o atu leo. Mai nate langolangoina le fa ai unga leo. O le mta upule le tasi pe luani fai pule le pale mene lo tu o iai fa mtalanga fa lele. O sa no minista o leo o le fai talia le nale tangata e le malia i fai unga leo. O le alu sa ai aveli tangi ile fa msinonga. Mai o le la sanga le nale wanga ia tune iai le ai ngau tu au. O le fa au o atu le la tau tangi ile fa msinonga. Ina wale ai se tali tonunga o leo i moli mawa Samuelu. Ai o le au ngani ele fai pule o faleata le tofa ale ua tau o na faia se fai unga i le mta upu talu ele tasi se fai pule o tu ua iai ai ua maliu le tangata o le mau fo ile nal fai pule o nganga i fumonga numero tolu le sunga la auli al mali atoa le ua tea pula te evao Fosi Schmidt o lo o faatali le ainga mai talu ai o lo o Afiai lona tangata ma le fai pule o tu malo le tu malo nganga i fumonga numero lua e le taunga malie tua inga, mai ole au o atulava, ile whamasinonga. E le mta upulava le malio le ia onga, le investea wa Samoa, u whautua ina i le fong Fetalaiga le mota, papali i li ota e umaspa ulka paneta, e sila ile mta upulea, mo le tausia o le file mu o le tunu. O le mta upulea nfa i ngā fono ina i le ka paneta le ava esea leo le ministao leo. E su ngā whawalo le whau Harry Schuster mai le mta upu, o ta ua ilunga talue a inga, i le whaipule ia le ala i le pule rimoni Afiafi, o lo tua ia le moli mawa Samuelu. Pe ta i le fono le pale mena le vai sanei, na sauno ai le minista o leo e nate langolango ina le whai unga, o le sosu e ngā leo sa whaia, o uma o na whai le whai unga, alana mta ngā ruenga. O whautua ina fo i le minista ia whawalo, i lana sauno ngā mta upula valea, lai o whai unga leo, ai o le a ia te tau tangata, o lo te tala a whai le wha maoni leo, wha mole o e su leo. Ua manina mai nei le mafua anga o le salalau o la pisi Setu lau le tolu vai aso le vai tau aso malono, sa tele na whai tio inai, le tua ia o ota, i se vaenga o nuu i tutono le lio, o le 5 maila o tau langa. O whai loa e le fionga, i le minister tu lisi to e sulu Cedric Schuster, i tutono le palemene, a tonu o se lapel au unanga mtanga alwenga, ai o le konkalate na tu watu iai. Taimi nei, le konkalate sa iai le tonu tau sanga taluai, ele o iai le au ina o la pisi aso malolo, o to e te pena ai le tau sanga nei, ma tu iai le avaenga, o mai i le wha sa lape ai tau sanga ua mawai, o aso malolo e te le ai la pisi ona o wha lave, a whai o le aso lulu sa wha lave, ai wha ato a au i le aso foreile, o le mafuanga le nā,
mai au ona toe whaopopo aso e au ai le lapisi i tutonu o aso malolo ai le o se alo le mtanga luenga e au ngā fo i me tupu pe noa le minista. Manuia ni el minsta mtanga luenga le soifua malolo ina le fionga valasi tonga manga tawhito sele le whaale tono o Masini e ngau si ai o kisene mo mauta ngase. O le mta upu le nafsini ai le whaipule o Satu Paitea le stunga lau tafi fio se la filfono al palmene le vai so nei sa no valasi e ta ulmta upu i Masini o kisene o lo kisene mo sa vai o memoni sa o atul sa vali ina ia fai ai i ele o Satu Paitea Masini o kisene ai te ena le latonu sa sia fo i vai ata ai ta au fiatu le vai ngau leo fa pe o fanua i faisi la ta iuta le tal fiangai mole o kisene ai o ia le fuanga mole Masini o kisene sa vai o le fale o kisene fo o iei nei, le ana fau e New Zealand o totua, ma toe o mai a o tātou tangata. Sa no o minista o whaatali le oka mai Amerika, mo le whaale leia o Masini i a pia, a o whao ngā ai Masini tuai, ma te ena ai le minista i a malasi le iai o se whaale tono sa palai o kisene i sa vai, e pe on sa no o le whaipule o Satu Paitea le sunga lau tafi fio se lafi. O fola mai le minista o ngā ruenga ai o wafu o malai ba lele, Fionga olo a forfeitiva ai le mazina fo Februari e tau nuai Masini X-ray po scanners mo le wafu i matautu male ba le faleolo o Masini na le ana tua i el whaipule o Satu Paitea ua whaitau sanga talu na fola ai le ai lava o tua oi whaava malo le wafu mamlai ba le o ofi ma iei fuala au whaasaina i Samoa e peo na moli mawina i olo tau nuu maua le official duty ai o ta i whautu soni am tanga rungo leo. Sa no minista ya olo wa leva tau sanga tato tele i va ai se me pui ai tato toa oi wha vau malo ai o leo au mai le pulenga umlai va le airport authority Masini e lua mo pusa o loa le wafu e wha o ngai ngā luenga whatino le ngata o mtautu ai o whaleo lo. Le si whongoltai au fau mai Samoa mana tamua i le nei fo i tulas wha poponga le asoa tai au. Ia o le nāua longo maua e lau tau whaafanganga ia tūlanga fwoi o tala o lo o au ina sao mai lo tātu o tunuu. Ia e le whionga ia le lua a me seneta Nielu ua whai masui o le si ufonga le tai a fwoi Samoa. Ia wana fwoi le whaala lei o le tautua lea. Ina ia auto si la fia. E ui lava o lo o telefoi ma televave le tāla e mai o le Facebook. Ia ai te tau lama o na iai ni ia ato toa ma manino le leilau whaafonga ai le ngata i lea o lo si la fia. Ia o ni talamoni lava na nga iai le tangata e ta pena mai le mea na tupu ai le tala. Ia e whaamaria ina ai lo tau ngā lala fia whaafonga. I ni tala mai lo tātou o tunu. Ia, pe lau na iei le so, e le ngā ruenga whaawau pea. Ia, ale nei foi ta mai tai o lo tātou o tunu. Ia, o se whale tua foi, ia, te nane foi o se matai o lo tātou o tunu. Na whianga ia le lua a me seneta Nielu, ia e pe o na o tau whaafonga iei le so. Ale ua awhatonu nei le tu lai balu. Taimi i nei le nei i tūlangi ui ma le nei vaenga o le stete o California o lo o mātou ngā lulua e tuai. Ia ai tātu se pese lea, ia ona whaawau i lea o tātou Polokalame. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh yes, yes, I'll be down by the river,
singing songs of joy on this lovely day. Oh yes, yes. 3 hummingbirds told me, by sunrise you'll always be there in the morning, praying and blessing the day. I heard about this little tale long time ago. I never had the fear to believe in my soul. Now Mother Nature sent to me 3 little birds, singing songs, convincing me it was so. Now I'm on my way. Everyone come and see me to stay. Tell them I'll be gone for the day. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh yes, yes, I'll be down by the river, singing songs of joy on this lovely day. Oh yes, yes. Wayo, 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 yo. Wayo, yo. Wayo, yo. Wayo, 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 yo. Wayo, yo. Wayo, yo. I heard about this tale a long time ago, but never had the fear to believe in my soul. Now Mother Nature sent to me 3 little birds, singing a song, singing with soul. Now I'm on my way. Everyone come and see me to stay. Tell them I'll be gone for the day. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh yes, yes, I'll be down by the river, singing songs of joy on this lovely day. Oh yes, yes, I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. Oh yes, yes, I'll be down by the river, singing songs of joy on this lovely day. Oh yes, yes. Wayo, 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 yo. Wayo, yo. Wayo, yo. Wayo, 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 wayo. O le ua tula i malitatou temi to e 25 minuti o na tane o le tula ipa. E anoa noa ia nai mata upu lo o feangia i whaamatangiangi. I le nei vai tau i lo tātua tunu. Ia e le ngata fo i la o lo tātua tunu, ia e tofu a tātou ma upu onga fo i o lo o tutupu ia tunu o lo tātou no foai. Ia o fo i le nei tunu. E pei o lo o te le manoa noa i whale tono o lo tutupu ai. E le mamau e se ma se uno fuanga o lo uno fuai Compton i California o ni leia tunu. Se whana mela veonga onga na tupu ai. O le pisinisia siurungali i Asia. Ua sabali le 25 tausanga o le pisinisi o le whare o loa. Oa kuare kengi e meu li whaleanga. E le ngata la o le ngaui a o le whaleanga o mea tō tino si ainga.
la kilile maua i e sesi o le ainga po se tangata whainga duenga. E pe o le uto e tau whai ane lunga a mi o whale tō nunga ane aile o Compton. A wā o le isi le ai pito i silion numero da tele ai whanawanawe tutupu i taimi walu. E le ngatalai na tau ua i tono LA, tau ua i tono California atoa. Ai toi la ua lunga fo i le ngō Compton i tono le atu nuu atoa. I le whainga tāo whanawanawe tutupu ai. Aioi. E pise i o le ua koe kau langa angi fo i lunga i le whaleanga mea marea mio leanga o tangata. E mise ale lanu lea tangata uli. Wai pisi fōringa mai e whai asi whela tai o whaino mera o le community Latino ia po o tangata Mexico i to tono Compton ia ma le whaita wā whae o le community o tangata uli. Ioi, ia ai e ala ona tau ona lapelapea ia le ngō Mexico po tangata Latino ni whalawe lape. Ni tūlanga whapea. Ona oa mionga tupulanga i o loo lapea i meo kengi. A o tangata ulila. A ali ai pe ke kengi pe a ele ai nā lea mio lea tangata uli. Nisi foi whalawe lawe Manuia na tupul tau sangalen te atu nei. La e sao whawhaina i leo e tō lua i tutono le la ta vale. Ia o le la tō ti ute Masani i le train station i nai Compton. Lua tuare ta mauli whakawhanga i kokongu leo. O le tūlanga lai lea ngai. Lea ngai whai momo ia lea mio siari. Ia ai o lo soifua mai pia. Ele i maumawina se soifua o nai leo i tono o la ta vale i le. Ia e na maua. Ai o le tūlanga e pie e o fofongia i le mātau atu i ai mau foi le loto. O la e sao whaina i leo i te tono la taba. Lea ia se whalau la mena tupu. Pena ia fo i ai leo. Se wale akua, whaonga i ela na la au manosi. Le fo i la e tupu mai le whalau la me i le pōle a songa fua. I le pisinisia nei tangata Asia ia. O le mokua i le anga whaia. I o ele ngata ngoi ta eiti o ata o le whale o loa. E toi whale hanga uma o loa. Ngō kiri li i le kele o loa. I o e. Ai maua mai ei la mare a pirikaki ua pā. E pisi so stamato fo i le kake lungo fia o le pepa lanu mea mata o le leipole. O le kama o le a pirikaki. Ia mare sua vaila o le nauinga. Ia po se whanga ngā pūai. Ele ngata la i tono o ai tasi o le. Na ia alo tonunga fo i lea. Ua leo toe tau na o Compton. I a mionga whapea. Pawari tūlanga e pe tau ese mai ai. E le o Afia stangat sa vali lungo le wala i le po. I mean le au. Ai o lo la pita ia tangata sa vali ia i le po. A whape iain tangata sa vali ia o se vaenga fo i lea po le tolu le whātangata a ia tane matamaitai. A wani sa wali to tasi sista maitai i mga alo Compton. E pe o taluna tupu mai na whana me labele. E pe o to iei lapita inga na. Ia ele ngata fo i la ilea. O na tūlanga o vaenga whai o malo. Ia pe o le awa to e sau lunga le lango ina e Nisio Stete i le East Coast o le former president na iei le whātau sangata luai le sunga ia Donald Trump pe ua lantu to e lango ina le te māloa ia e avea mā lantu candidates i mō le whiriwhiringa o le presidente o le o pea uma le whātau sanga le nei i o e uai
e monia o le paia inga ia o le piliota ia fa plestene e malu tausanga ai le o komeki a nga malu atotoa ma malu ia i tausanga o se plestene e te tauanto e whaile pālota tele le atunu i le afa o le malu tausanga lea o lona winga e umana wha tausanga mua ia toi whaile whiliwhilinga le atunu o le nei a wha peala e toi tūla i mai ele plestene na ma vai atu mo le si wha tausanga e umalola na wha tausanga muli lena ia o komeki a lea o ngā luese e koe whiliwhilinga le atunu io e lea la na la vea isi ali o Donald Trump ia i lona tūla i mai na umalola na whātausanga mua ia le mwhai anto e tūla i mai ia mo le isi whātausanga e whaawau ila na walu tausanga e uia na olo o mai ai le nei vai tau le whanoa noa ma le sai o sitoi ino Donald Trump i le lea mi o tonu o le whainga pālota na malolo ai ia ai pe wa ia sui o le Democratic Party ia ua tau te tala ma pisa mai le tūlanga lea a o le tūlanga faula lea ua le mai le temile nei e pe ua a mata atu le staff o le whane pae o na o lātou wha oso nisi manatu e wha oloa tawa ina ia manatu o tangata o le Republican ina ia awaina i pānota ia tua me ala lea i sa lātou mau e whapea ua te tau o na wha e te Trump i lona soifua maloloina ioi ia ma o nisi a wha matalanga le media o lātou a mai ai mea tau mawhai fia i le toina a wae whai mai o reisi ma oi o le toina ia o tau mawha mai le McDonald Big Mac ma French fries ia o le vaai atu la iai o se tau whaavalea fo i le mea le vaenga le ua whai ele staffa le whare pae i nei aso e pe e fōringa mai e whapea e fuana lātou vaai le taimi o loo iai a Donald Trump i tono whare pae ia ai tari tonu nisi o le Republican ia o ni langona wha o loa taua ina ia awaini i toe lango le to tele o le Republican ia Donald Trump ina ua matawina fo il Democratic Party ia ua amata fo ona toe pisa mai le tele o stete i le tūlangi le isasae o Amerika la tau te lango ina ai le toe tūlei mai o Trump mo le isi whainga palota e pe ona i vaenga na o lo tutupu le ngata fo ina i lea ia o le taua o lo whaawawina pea Israelu ma Hamas e pe o le ua a mata ona i le tau matenga fo i lea o le a e le iloa pe e sa o ile upu fo i lea tātou ua le mai loa e toi lolo pe alo i luma pe alo i tuolo na maa i manatu o le Palestine o Amerika le i le temile nei ua le iloa pe fia whaawau lana lango ia po le asol muli ioi ia ai e tō fua mai panoa ese o le lanolangi ma mea o lo tutupu ai ai peila e ave ala le manatu e ui aina no nofo fo inia tunu e la walunga manatu il tātou tunu wai sa le masani ai teimi o mamai ioi ai ina ua iai le fina ngalo leo le atua se fai se fisuia inga awa o le te lea o mena tutupu i teimi o mamai e le ai ma se mea mi o tonu e iloa ngofia tua i sa ta pena i le mi o tonu o le tua pe foi la wa anvea le toi filia o nisi fo i o pule sili o matanga luenga lo tatu o tunu i le nei vai tau a manatu iai i nisi fo i o pule sili CEOs ai mese lava le kovana le o le tupe o lo tatu o tunu
Na ye ya langona foi le pe e ofo ile filfilinga le al fainga malo. Ona o afianga le o lo tula i mai ele pulsili o mtanga luenga le tupe le tunu. Ona o elo toi po male il sila fia le tunu. O lona to lua ele stangata a miotonu i ona tūlanga tofi a via fo i ma tangata whenga luenga le malo e alai to whinga i le pisa si. E o mai whai aile ni vai tau le whenga iai o le whenga malo ma fau o lo tūla i mai nei lalo le te inga le whenga le tumai tai pālimia. Ia, ma le whatino ina o le poroketi fo i lea sa ala langa i a Samoa. O le tasi le miliona tala. Ia o le whai ai e lau manu ia mai ai i le suafa o le fo i o loo ma futa ma le tamaitai o loo avea nei ma CEO o mtanga nuenga tupe. E pi ona i atunga lunga na o le pai o le tunu. Sila fia uma. Le tane a le tamaitai CEO. O le tangata e le ngata o le ainga o tuila e pa le sa parimia. Ia. A o ona fai manatu whatau te e le whainga malo o loi. E pita iane la o lona wharetua. Ia. Le ua iei le tō wha liu al tamai tai parimia mana na kapeneta. Ia e toi fili mai. E ui ai na iei la ngona e whapea i se fesili. Se le foi lau koe kofia ri ele o sila ange ala ka mai kai parimia mana ka penga kai Afianga ia. Ia. Ona mapuna mai lea o se isi manatu e whapeane. E se ala tātou tilo atu whapena iai. Ai a whaia o sila fia il tamaitai palimia, malana ka peneta, le tuu i whafo le whaita toa o le whale, ma le ofisa o le tamaitai kovana o le matanga luenga o le tupe, o i tūia. Ai a ofi lo tono o le ona ofisa, ona whaatino lo le ilo nā nganga matau i le atua, mausi tai i ala o le tūla fono, e wha maoni e ona whaila na ngā luenga. Ia. O ila se isi la ngona o i tua tūle tūlanga lena. Ai awa ona tutupu fesili i la ngona ma manatu o tangata. Ona o le tātou le nāwa ai atu iai. Se o fori. E lo sila fia ar ka mai kai parimia manang ka pengaka. O le kōrua o le ka mai kai le kovanga ngei o sa whamawai e se marpisasi o na ua ia i lo le ai le mwhaina le o so ngā alwhainga malo fōi. I taimi fo i olo na tūla i le whaamaoni i tofi fo i sanga lue. Manesia mau mea i teles na lapea. Tono le tātou le nāma ai. Ai o le tūlanga o lo o laua lunga i le sila ma le tangtanga i le whianga le parimia mana na kabinet. A whanya o tūlanga ia. E le ai o le whinangalo monia leo le atua e. E le avea fo ia mio leanga ma kūlanga whane kongo o le ngalue along ko rua. Me whane tono ele. O tele i whaalongo pe fia sea whaingo se tupe ua whaao poopo. I le tala o le tupe a le atunu. Lea ua umanei ona ta oto ilu maa mea pe ona saunoa i ele minista o tupe. I le tala o le whaao poopo o le tupe ua iai le nei mai tau o le paya inga. Tele i maua o tele i whaalongolongo ai le amatanga o le fono. Ai e fuala o ulangona mo manatu
I le tūla ia ne, e le to telefo, e mo ia iai ia whai pule nā whea o la to langona e whawhetea le minista tupe ma whapea mai la tu te lango ina. O na iei leo lo manatu. Masalo o se isi miliona leo, po se isi biliona leo o whao popo iai. Mana tua fo i le tala o le tupe na pasia ia iuni le tausanga umawai. I le tala whaatau o le tupe lua tolu, lua wha. Ia, ua o aile, i le kaimi mua i se pilionga. Ona umanatu lea, a tonu wa, si i runga le whainu mela lea, fua i le lango ina, whai pula o le mauta. Ia, a whai la o le tūlanga le nā, ua sila i le tamai tai pāle mia, malana ka peneta. Ua mafua ai ona toi tofia ia le tamai tai ia e te lina ia, le suafa. Ia, olona winga. O tūlanga tonu ale nā e tauna longsa ia fo i sa tātou manatu. O le au tātou manino e langa o le fau le tātou whanongolongo atu i le tala e peo na mai. A oi tūna e te tau ona o tātou wa ai umai ai. E se a ua koe ko fia ai. E le o sila fia e te mai tai pāle mia marana ka peneta a fianga ia. O le tātou le nāwa ma aia tuitua. Ai a kilo loa mao kakou furi ina whaala au mafua anga o le iunga lea. Ia tono le nā. Ai mō se tai au mua. Ia o la tātou manino ia. La tātou manino ia le tūlanga lea ua te tau ona o risi au la tātou te mawai o se press conference a le tamai te palemia. Ma le media le tātou atuno. Ia ona manino a leo le mata o le vai. Ai mō nai langona o lo tutupu mai o manatu le temile nei, ia marapa ia wha ole atu no o lo iai nai langona wha nefu wha pena. Tātou o ne on saipea. O le a mai lava le teime o le atua. Ia tātou te ma ai le manino le lei. Tūlanga umai pe on ta pena iai le unga le tamaita i pāre mia manana ka peneta. Ia, a o tūlanga ai o le whanotanga e pe ona ia o tele i maua le toi whaawa wina o le whono i le so i na ua whaau i la vea le whionga le whonga Fetalaiga a o tūlai le tai o le vaenga o lo whaau whai o lo angia le whinga malo ia siari i voi lea ua wha Manuia lan sol tula fono a lea e pie e avea iao na winga le mingau ia wa au winga i o le tangata e leo mawhai ona a o le tūlanga e ofo ai e pe o lana tautalanga nei le tai au e pe wo ia toi wha amara malama ina ai le mafuanga na lai ona talia ma wala awina ia whaurulunga o matanga ruenga e te tau ao na tuu mea olo o anga ia iau tō fuafuanga i le aso ma le aso pe a whiangai le pale mene malana fontanga tau ao na tuu ai anga i umatu ile e pe o tūlanga iau ia toi whaamanino ai wa ia tau mawhai e toi fofola mai na te sila fia mea uma. E whaapea o lewa atoa le whaasa fulu tausanga. Talua na iai li tō whaalea a le whainga malo ua mawai. Ia whainga malo lea le HRPP. Ia na amata mai li tausanga e awhi se la wad wha. A tatau tilo la iai. E lea ie o le temi nai le taitai a o se tofi parimia. E se parimia na fua mai ai ia le whainga whaamai lea. Ina ia awai ia CEO so matanga ruenga i le teimi e tau a fia i le whono. Ioi. Ia a o luma atu la o lana whaamana maramanga
umina. E na ia mai ai tautala I upu o le awhenga pa ia ne tua. Ua e pei au na o tautala so o I le upu le wha te tau I le tangata lea. E leo toi eiso wha alo I le tangata. E ui na wha pia mai o tangata matua, fo isi toi ina, e le ai. Iau taua nā langona, so fo ina ne ai. Ioi. O le a tātou te iloa ma maua tuai. E leo se tangata o iai se tō whā loloto o te toi ai. O lo amatu au na winga wha maua lunga I te tono le mau te whono. A wha fofonga manino iai I le maati o le leo, la fongo upu te tasi o lo tautala ai. E le ai o manatu o le tangata o lai uru fale ma le avenga ma mawhai tono le mau te whono. Ita, ika le loko. O na whaali atu leo na winga le mi ngau. Wha tau te e ai le fongo le whono. Ai maua roi se kurimang. Ia ngā kua nge role, o lau ki kūla ia ko fia whawhekai mo I lau I unga le nau. O winga o le tangata tau whamalea. Ka kau ke ilo ai. E leo ko iei singa I yoka o le poko wha lea kua ngā whai mea lofa iei. O te toe I le tangata ola. Ka tau te ilo ai on makua I wa owan whamalea. Ai mo winga o le tangata pepelo. Pia o le upe Masani o na utau tala ai I au Polokalame. E whainga tau na toi tali tonuina le tangata pepelo. A whai e o ia mawhau e maise mea moni. Ai langona o le tangata ua le toi tali tonuina le tangata lea. Le o mea uma e saulonga nguku. O mea pepelo uma. E whiwala e toi tau whaala lanu mai o se mea moni o lo tau talai. E le ai e mangongi mai ai mangongi pepelo. Le mi ngau de fong Fetalai. O le mafo anga o lo whai atu wali ali mai au le tamalo o valea. E sea, o toi no whai ma whaalo alo I ate ia. Ta tanunga na whaalanga nu o le Samoa. Po le ala warkanga ka e luaku malonga whailunga. O le arku ai ngā lau pepanga pasi ai langa PhD. Ai koe whaalo alo lo ia I ate ia. E loa I ngā e ke valea. Ioi. O le whai maile alala ilalo. O le ala ua lala ilalo. Ka ingoi. Oi oe whaali e leo koe lofu le mi ngāo le whawhakalai. E ka ngangi le wakong o kūlanga fia ka ngaka I le mau ka whongo o Samoa. Waenga fo I peo na whaasoa I le so. Wa te taua a whape whaatuai pea ma whaatuai pea le unga o le apilia le whangwhitalai. Wa te tau le whainga malo na whaisei unga. E le toi manongi le leini tūla whono o le a pasi, pe a pasi o lo se ei pea tangata na soli le tūla whono. Ma ua aloa ia wha le tūla whono o tangata le mi ngāo le tūla whono. Ma ua wha amao nia so le tūla whono. O whialai koe la ngape manongi le lei ini tūla whono e pasi. Talo whai le pane mene sāle. A ora vaenga e pito silo no o tia ai le loto. O se whonga Fetalai. Ma nei e o muti vale ale alofa iai le loto I le alofa iai lana saunoanga. Le na whaololo ma au mai ai na ua. A mata whai ona langa amana tō le whono. E o atu whai a te ia langona ia. Ai le ma whai ona fia o iai. Ne anga o lana lava te inga.
Na te talo I le atua mō se file mū. E file mū ai ana whai unga whai. Ioi. O le ae tātou te whapise. Ko awa ngoa ki ringi whonskalai. Talo whai. O tātou ana langona. Ai le whaingo fia I se li. Le whaingo fia I se li. A tu ane fo I tūlanga e pe ona iai. I o le tamali I o le atunu. Na filifilia mai lo na ainga. Aloa ia ma talia e le afioanga. Ioi. E wha tupu lana tō wha. E wha tamali. Ia la tātou te vai e ni teimi. Le wha tinonga o lana no fo inga I le nfoa. Ia wha tasi ai la. O ia o le a oa of Suasua le kalesia e whakasai sa pari. Sio na fio. Ai moni e lan saunuanga. A uo o nei la e whaatino le tūlangana. Ai o te le mana o ai. E sel tamali o ia langona. O le ae a vatu. O le ae whai wa ai atu. Talo whai. Ai pe wa avea la winga tauanga whau ia. Wa avea winga tamali ia o le fionga de fong Fetalaiga. Ai se wha maa ku winga ai le loko o kanga ka ua paa ale le loko. O pei o se mui o se lau a foi lele ua mokua I paa ai le aso le la. Tatou loa umama ua utou sila fia winga o me paa ai le la. Pei au le momua le lau pepa pe a momua I aise afi. Tua inga loto la ia. Ua makua I paa ai le fia kangaka ma le fia sili. Heu ia la ina ua pa ui le pa ua le tangata e le aise fai ai. Au le ai fia fai ai mai ngike. Ha ua toi no fai ai e mata umai o ia e le aise fai ai. Ona mkua maria. Ole nei ai sau no atu le. Ilona nganga fa kerisiano, ilona nganga fa tamali. Ilona manatu ma ua lunga I le tau mamalu ina o le pale mene o le atunu. Alala I lalo. Ala sau tau whaafonga. Ole a o alala I lalo. Ka ingoi ingoi. Ele ngata fo ilai atu ilai pa. Sole. A longa sui ari. Te langa ka fiol vali. Ioi. Iu whaafetai a na fionga fo I le minsta o sui fo malolo ina. A waku e pise mea ula I e atangia mai ai langona o le tamaloa. O le makua a amu a amu. Ai mau lalo. I le teita inga al tamai tai pale mia. Manana ka pene. Tamala whainga maloa ni whatutua I le tu Samoa. O le whaamanatu atu e le ngata o le Suasua ni ngā luenga le whangwhitai. O le whaamanatu atu e le whionga ia wālasi lona whaalaninga. O le na te tau aveina le suafa o le amomua le tui atua. La wafo. Ma le whaalaninga o le amomua le tui atua. O le Fetalaiga pa ia. Ai amai le kali whakamaikiki. A whai e le malama iai. Ka ki ufufo.
E le ngatala o le fono i le, ia o fongo o le kausanga ren kia kungi. E whakau ke e la voi le fongo whakalai. Ioe. Ia. Atono o le whaitau atu i comments fo i al tato o mafuta. Atono lo i eise se isi tangata ese o lo i tono le tato malai nei a ohana. Ia. O le mga ia. Wa o ka ngaka o Saua. O tangata o Saua i ea o lako ke mongi ia e whiwa inga i lo kako akungu. Ke mongi la po alele ua. Ioe. Ai o le mana ia. O le mawina ia i luto taimi o hana ma outou o lo o whaina o tō whinangalo o na pe a whai o ieise tangata whapena o tono le tātou mawhtanga. O tūranga na o risi a vaenga whapapole i nai le manatu. Ia ona o awaipi na Afia i le launga Manua le whaipule o whaleata wha. Ia no langa, na ia langa ia mai e le fesili leanga i le ministau leo le na ali mai fo i le whaavalivalia o le ngāri. Sa te tau na se o na langona awana ia na Fofogaina sao ia tūlanga e peo na mana o mia i le fesili ali. Sa te tau ao na ia iso na langona o leo ua uma na ta otole i unga le kapeneta. A o tūla e mai le sui pāle mia na te tau a veina ngā lue ngā le te maitai pāle mia. A o iai whanotanga e peo na malanga i atunu i whafo i tau sanga o mawai. Le na mafua o na whaile i unga le nā le sui pāle mia marka peneta le nātemi. O le a whaamalolo ese i al minsta mai lo na toi a Afia i le mata upule o le hit and run. Sa te tau ala o na whao ngase whai ai o le ri ngā. Le a venga i mamiska. E tali ai le fesilia le ngā matua. E whaamalia atu le fesilia lau whionga le sui malu. O na o tūlanga e peo na iai le unga ka peneta i le vā mara mata upule. O le ale mwhai o na whaamalia i nā atu se tali o. E se vai whai ngofi. Ai leanga o le isi lea tangata o lo whea loa i maa venga ma mawhai le loto. O le mawhai o ngai kau a veinga i a tūlanga e pi o na ua wha ma mawha i e le tua a venga i lona loto. Leanga e leo stangata a mio tonu i o na langona ma o na manatu e wha atino ai le moni o lana tautonga na whai. Ia lea. Lea lana tautala iai ale i le aso na nafi. Sau noa iai la whiongan sui malu a fianga o iai le matanga alua ngā leo. Ia le ngata foi lai lea. Ona ua tele foi manatua fola i le tūlanga mana mata upu lea. Ai o le isi apapo lenga o nai fai pule peo na o le mata upu lea i le whana au whasaina o le isa. Lena maa lia i le saunua ngā ale. Ua te tau ao na amata mea i te tonu o le pale mene o Samoa o na whai drug test. Pe foi lao na tūlei maa losi atu e se tasi fo Polokalame le ni o unanga. Le a wai uina tautalangia ma lo tea i tonu. Ia, ewi ai nei le i. Maua foi sei unga o ia vaenga. Pe o saunuanga whaalau i tele a. Ia, ole me sile au na taua. Whaafetai o le ua a ninga ma whaapisa ina i te tonu o le maota o le pale mene. Ia, le a wai uina tautalangia ma lo tea i tonu. Ia, ewi ai nei le i. Maua foi sei unga o ia vaenga. Pe o saunuanga whaalau i tele a. Ia, ole me sile au na taua. Whaafetai o le ua a ninga ma whaapisa ina i te tonu o le maota o le pale mene.
Ya o tele na fafola atu e nisi o Polokalame le ni o nanga tūlanga ia. Le ai ia ma se tū, ma se vai panoa o le nei atu nuu e te alu iai po te whainga luenga ai po se fale wa e apalai e te nofo ai e le ma whaiona e o iai e au noa ma le wha mau nia o oe te mamā ato toa. E oe. O te tautala lava fo iau, ona o te Afia tele i komiti o fale o le mātou e kalisia. O nai a mātou nā tīnai. O lo Suasua mai i le sa ilia fo i o tupe ia awala fo i ngā ruenga whai o se mātou e kalisia. E whai fale no nofo e tangata. Maututongi e tangata. Alua tulan tangata e whaatumula na application. Ia. E tā pālawa ma le li poti o le whane mai. Once e le ai lo se li poki o le whane mai wha peo oe te mamae o fia tausanga o e sopa ua o e lo koe a whainga lo system i kulanga. Tali alo leo. Ai matu lo iai le pepa le nā whai tau atu le e so sawa i o koe e ke fiu e koe ia tia i foi leo le nā pepa le la pisilanga o le umam wha kumula application e ke i loai o le kangaka o laia whainga i drugs. E musu e alo e whaisanga drug test langa e mauai o ngā le kari aro leo langa application. Ioi. O le isi a vaainga, ia ona e tau le o ta tele le tau le ta tele fo le heroin i nei aso. O le isi a vaainga o le tangata o lo o afia i drugs i nei temi. Se o le kala vou i o ngisi o le kupulanga. Awa e tanga i atu. Ua makua le aia ma se kai ngifo alunga i le piko i ruma. Iyo e. Aisea. Ua ko ulu mo i le malosi o drugs. Ia e mesea le paukanga o le heroin. Whawhetai e le o mau i Samoa. Ai antono e ase tai. Ka mawhoi ngai e le i le anangan nae e a e le au Samoa ingi. Ia e foi o ngi mo ko ka mala i kua ka longa puisu. Vai ane ale whawhonganga. Ne whaonga se me mai foi le vai e se whaaputunga pauta. Ia o ngā me miki ro le puisu. Ia a ko aranga i mea le puisu. Ia o ngā. O isi a me tutoe e ai. Maolo i ka inifo. Na afia i le o au lamu o lo ia ia au nifo. O na to uru role. Ne ko a kele o le kupulanga. E o i tangata mātutua i ni aso ka ki wa i aku 5 sifuru, 11 sifuru. A wale ai umang kalaluma. O lona winga e tau mai awe. O ka ngakala sa ai drugs o kara wau malosi. Ioi. E pia o no maua mai se au nanga fo ima se Polokalame. O ne whaai longa o se fale ma se vai ai o lo kele le mea o lo whata waina. Ia. E upe pea se vai lunga wae il tise. E ilongo fia iala e le au sa ili drugs. Nei o ile. E me se ala luma tonu o le fale. O lo whata waia. Tūlanga ia. Ia i fo ila lisi wha ilo lea. Leanga ua iloa fo i leo na wha ilo. O tau le wha taua fo ila i te tono o fale. Awa kelinga wha kausa vali. O isi wha ilo lia e o ta wha longo fo i ua tele mai nei aso. O le wha ngā fusua kamai e wha taua mea.
Io e whakanga fusu. Ia e wakungi se vau. E fe ei ai upo o kimi o le whakanga fusu ai kaungua kulongi i kanga o koe pupuru. Ke ia ore whaaronga ingangi leo. Ia ngā whakanga momo e ro leo risko o kasi o. Ai kūr kanga ka le iei mea o le e ilona tino mea la whatau. Te lea ai kia ka mei whakaone. Ai mā lia ai la le whina ngalo le whionga whai pule. E te tau ao na amata mea. Neanga o lela mungu ia ma pispisia i ngō whai pule. O loo whika ngofi mea ia. E misi o le fo e masa o mea le hit and run. Whia nao iai. I reo ka whaalonga e reo i Samoa i te mili nei. Ia. Talo whai. Ua whai la le fia ula vale ma le fia kamauru malo. Ia a whia iai. E talo sia o ni whaana wala me moni o a inga o lo malanga ai. Po ani tūlanga o mafu ai. Ai o le ai ngā ia i te tono o le pale mene ua toi usu ia lana fono i le i waitau. Piwa le a toa i eisa ta fia. Piwa te tilo atua. Mo ese lama. O le maota e whaalo alongia e tangata. Tu sa po wa ai tau malele fo i nei aso e vai maua lunga i ele manatu ma le mafau. Ai piwa nei se tūlanga whapena ua tau mau la loi nai. Onoro le au maua o se i unga o nei tangata soli tūla whono. Mai e ia manatu fo ila e ime tauna ono sa ia whaatalitali e manino mai ale tali. Ai ei fo ia mata upu mani tūlanga whapenei e le te tau e ona umi ona whaatali. Leanga o lewa o pisia le pale mene o Samoa i tangata soli tula whono. Ale nei ai se ei ei. Nei ai se ei ei. Nā se manatu o le whainga malo i le tilo atu ma le mata watu o le larolangi. Nā se utofina ngalu i ei. Alu i pe whapea. E moni ai ma tā ua i le whina ngalo le i atau ai pe o na tā ua i le whiro inga fo i le nei aso. Au toi whaamatala ina i nisi, whaamatalanga ma nisi upu. I le koe mangongi le leingi kula fongo e sau. E au ai na le toi whaalalongia foi. Ai sea. Nanga o tula fono o lena. A afia ai mae ua soli le tula fono. Mai alofa i le tato whinga malo i ni aso. Ai te nane le tau mamaluina ma le whaalalongia pea. O le pale mene alu tato tunu. E le mawhai ona a vesea winga nā malangona nā. Ai a tilo atu le se ei mai ai o tangata soli tula whono. Iona e se ale o langona e o mai. Iona manatu lole i le manatu na. Nā le tā ua o ni tula whono. Pe a whai o ni tula whono na pāsia whaatasi mai ua soli le tula whono. A se whina ngalo i e o whinga malo. E le ngata fo i la o whinga malo. A o sui ma malu na filifilia mai e tu malo.
O le tūlanga lane nā, e peo na o tautarangi e le teimu mamai. E iai a mata upu, e te tau na lava i aile ono sai. Whatalitali pea. Ia le lau le atua. E whaamanino ai ni mea. Ai lou langona. O le mata upu le tā lia nei mata li ngā i aile atunu. E leo se mata upu e taona umi whaapenei o whaatali li tali. Ua whatu a tupu fo i lea i te tonu o le whaamasinonga le atunu, o se whaamasinonga. Ua uma o nei loiloina mata upu uma o le whaamasinonga. Ai whaapea le whaamatalanga. Se i maua mai se isi taimi, ma se isi aso. Lei unga. O le ali mea ua whaapea ai. O le a se mafu anga ua whaapea ai. Whato a liali mai a leo ni whaamasinonga ua whaapea. Mua, aloa ia, ma ua pāsia, tangata ua soli le tūla whano. Ai le ai se whasalanga. Isia i unga e ofu ai le whaamasinonga. Ai sea, ua whaangase se le tū malanga nua Samoa. Ia tatia ia nā mea leangai. A e laa fo e le tūtau anga vale, pe te laa e le tūtau matau. Ia, e a whaina uma. Wa mafu ai ona whaile i unga lea. Wha mao nia soli tūla whono. Ai le se i unga. A le fo i lau te tupu le whaamsinonga. Umwana whaamsinonga, umwana whale ina, mailo ilo ina, vaenga on whaamsinonga. Ai whai mai se i maua mai se isi kausangarakali. Lei unga o le whaamsinonga. E makaukia. Pei o le tūlanga le nā ua mafuai ana whaapea na ta tilo mana ta ai atu i le saufa inga mamalua whai pule filifilia o le malo Samoa. I te tonu o lona mauta whono e tau au fia ai lana pale mene. Moka kilo, ko pi wale kau laka vaai. Pe wale e o le maua lunga o ta manatu ina ua o ta tilo i le mamalu o le ta oto mai o le pane mene. Inga ua kaua koe le vai. O se e mai ei ka ngaka le aingi whai ai. Ma le isi la tū le mi ngao le nā e le tū maranga nu o le pālangi. O le whaafsanga i maka ngaka ai kui pēr le maka ki o aka pāuli. Ka ingo. E a tangia mai ai o le tangata umutua marea. E mana i ar finangalo o hana. Ia o te mana tua ia. Ia le upu whasa mua foi lea. E sao ai le au. Leanga o tūla whono ia le atunu ule nei. E pe ona e wha manatu mai o hana. Tūla whono ana fua mai le atunu ule nei. Se lau mona tuputau sanga taluai. Tūna whainga tā te leo na toi wha ahofi wha pēnā se tūla whono ilo tātou atunu.
watu ar whainga malo fau ma matura na ia new administration. Atonu e le whainga fie. Ai, e pise i o le mea le nai tau foi ona wha ila i lo tātua tunu, po ane langona. Ai awa ai fo ila i le tele o matanga ruanga. Pise i wa o ngā ne toi filifilia e le whainga malo o CEO si e o toi filifili le teimele nei. O toi langa ia mai ni langona ma liali mai le mena tupu. Io e whaapea a wana o whaitau i se commenta a sistangata. E whaafetaia mai ai le unga ar whainga malo i toi filifilia o isi CEO si e tolua. O le kovana o le matanga ruenga o le tupe o le tātou tunu. Ila mo le si matanga ruenga le nā ua toi tū mau foi lona CEO. Mai e la le komeni le tangata nai whaafetaia ai le whaai unga ar whainga malo. O loo iai manatu o le tangata i upu whapea e mamā le whaai unga. E le parapala. E le wa ai masei i tūlanga o vaenga whau whai. E le o i se tūlanga whapena. Ai wha manino mai la le tangata. E le pei o le tūlanga lea sa se ei mai ai le tele o CEO a matanga ruenga le malo i teime o mawai. E mau le teime whaasalalau ai fua. E mau vo le teime whai i le interview. Ai ua umao na filifilia e tuila epa. Le tangata o le a avea ma CEO o na matanga ruenga. Ia. O le isi mea na alia ni mai. Ia. A tonu po le asau tau fina ngalo e o lo sila fia le atu mo le anga. Langa e te ilala u whaitau atu le mea na. Mai ia o isi mea e mau fuar kai me whai le interview. A e mongi. Sauru le CEO. E lo skakanga se e le whainga o le interview. E maka ukia la ia mea. Ia. Ia. E matautia ia. Tūlanga ia. Ai ele ai atuala i tū manga le nei atunu. Atunu e whetau ia Amerika ia. Ua Masani ai whai atangata o le nei atunu ui. I le wha ngā ioina o i tū tino o lana whainga malo. E pi e umi se taimi e tau wha tūla i mai le mata upu mai i lo ua langona. E tātou te langona ina le manatu le na e pe ona Suasua ni mai o hana. Ai e alo langona e le taitai mawhai ona tātou a ngā ingi tūlanga whapea. Leanga o le isi fo i tū. O lo o tātou alo i lalo o taita inga o malo taupuna ngā Britania. E whatem karasi moni rona whaangai oina. E oi. E tā ua anai manatu fo i o siali o alena. E uina au mailona e maati lana sa unoa o lona si ufofonga e marosi. Ia, ai atonu ai o nei taimi o le popo fau o siali i le tūla i mai i le vaenga wha upwhai fau ai e filifilia o le a wha umai le nei pai a inga o lana au nanga i lona i tū malo mo le atunu. A tonu e pe e fōringa wha penai i a lana lafo. O le isi a vaenga tā ua fōina mai langona o le li whaipule. Nei e talo sanga ina e le whainga malo i se vaenga tupe. A lai titi.
Ia, o le upu na whaongaina e le whionga i le li whaipule, at least, 50 afe. E ave i le sui whaipule. Paulana o si langona o si vaenga o lana o lona finangalo le na e le langolangoina le tātou Polokalame. A o nisi a whaalau te lenga o lona finangalo le na. Nei o lau so solo mai aia. Ia leanga e, o me foi se taimi o le soifua o le fionga i le li whaipule. Sui mamalu. Na soifua i lalo tula whono le nei atunu. Na te sila fia le i vaenga ia. E paua nā si vaenga e pi e le langolangoina e le tātou Polokalame. O le ave o se le vaenga tupe a le malo. E fe soani le campaign a se a fo ia. A stangata o le Afiafi. Le anga e le ngi kupe a le malo. A le fai mai ale at least 50,000. O lona winga ato tele ala ia candidates i Setu malo. Ia lona winga. Se lau 50 afe ane malo. A whapeala e tei whauringa whapena ia i tu malo mai 5 sultasi. To tolu de to wha ia la tu sui o Lei'ataualetaua. Tā mo e umar whainga palota. O lona winga e whaitau piliona la le tupe le atunu o la whaalu. Ai pau ale tūlanga e o te tala noa ia uia i le whainga o le palota le nei atunu. Mo tala noa so atu ai fo i nei. E whaali le tupe o le a whaalu i le campaign le sui tawa o le atamoe. A whape o au le wo fialu te run whaapule o le itumalo. A whape se lau 50 afe le tupe le au ia te o le a. Io na ave lo le ile official whainga palota. Ave ili poti atoa. Ave iei ma fuafuanga o le whaangai o ina o le. Ai, a whapea e tolu tangata o le Democratic Party o le atama mo e ilo tūmalo. E iaia le tui e tasi o le tolu lea. E a fo e ave e le wha mafa o le lango o le party. E le o le tolu ma fo i lea e enforce le party atoa. E tasi lama. Mai avela ia le Suasua tau tupe ale party. Ioi. Ai ai la nisi e langolangoina ma ofo tupe. Ia e fa tapula a fo ila fa ingo le tupe alu te tonu. A fa peala o le tumalo o a ana lea o le o tau vai. Ai o le tangata o lo a inga e nofo ese ma ana numero tolu. Ai ofo atu sana Suasua tau tupe. E le talia e le malo le nei tūlanga nena. E na o tangata o lo i tonu o le tūmalo numero tasi po le numero lua. E donate e talia la tu donation i tonu le. O le sui tauwania. E se foi whaingali. Ai pauana o nei vaenga na o iai ale lan whamani nonga o tūlanga nena. E tau fio fiai. Le mākanga nganga o kangaka o li kumalo. Pauala le tūlanga e alu e tele la le tupea. O le tutongi ina o telefoni. O le whatauina o ia i tu ai. Leanga i le kasise i ku ai ngā pepa i whao ngā e tangata o le aran whawhaipule i le nia tunu. E se umatu ai ngā pepa i whao ngā. Ioi. O pepa e whai ei flyers. O pepa e ave ai tusi i tangata. O i tu ai ngā pepa e whai ia e whasilsilanga te tele. Ai ese mai ei fo i mapana sa.
e le aini tangata e tutongia o le official campaign. Pau are tangata e tongi na o le campaign manager. A o tangata uma e ngā lulu e wha volunteer. Once ke kongia i lo se ka whainga ruenga i kongo o le official campaign. E o komiki ale ve senga o lo ngoa mo lisi o lau kaua. Tūlanga nā o whainga o le pālota nei e tunu. O te tau māla malama ku iei. Ia ona sa afia i fo i sa volunteer i fo i se tasi sa atua. O si o ai. Ia. Ia. I tātou pesele ia e se i. Ma vai foi o lau tau whaafong mai. Ia usi mai whaafong. Lo se oriana se esa sama Etero mai rauna ma e whaamani liuai Tau whae te matama E tawai o lato se Ai umina i le auala Ma pepe se i le oriana O se oriana E so solo i mauna O lea ua toe lua se fulu matasi minuti o na tāne o ni tūlai se fulu. Ua mātauina ua leo toe mamau fo i se tātou teimi o le tātou Polokalame i le whaafonga anga a le atunu o lo mafuta mai. O ina manatu. Le anga e o le whato a maua mai le update mai le tātou atunu. Tūlanga e pe o na iai le mata upu ale nei ua a vea mamata upu e la ua lunga i ei manatu malangona o tangata. Ai ole a usi mai lau tau whaafufonga. Ole nei ole a o mātou tu ina atu o walau whita whaafonga Samoa i le nei aso. Ia le whaatala noa ina e le sui o le newspaper o le talamua. O le perestene voi leo le Jaws a Samoa. Le tamaita i a langi terisoma. Ma le komisina o leo leo. Le la o le a usi mai e lau tau whaafonga. Ia po lea fo isa u tau whaawinga ina. O le fo ila tala fau lava whata atau no mai. Ia ona toa maadia i leo ulangona. Ia pe fiti vale ai fo i ulangona. Ai le ia le usi mai pe i o lau whaafonga. Ia, whaafonga ia. O lea wa maua tala wa sala lau solo whai mai wa maua Sam. Ia elo i se whamauninga mai a le whatu amo me leo whionga langa le whaisatu wangia i nisio whaalabilawe tau tanga ringa. Lea se saunanga lau whionga tūlanga lea. Ia whaftai mo le whafsi e whamauni atu o leo maua ia o sumai a Sam. Ia man tamaita i stolua. Leo maua o. E leo maua la ia le tamaita i amari. E na o le whalitu o Sam. Na o maua, ia malesi la tamaita i Samoa toi o te mine na po ina mai leo ma arrest mai i office. An le lala tae au na sa longuina toi o lote sa wa i whamangwe leo. Leo maua leo sumai a Sam. Ma tamaita i tōru. Ma la whanga soro i a i tūranga i tūlafono ma na unga ho tūlafono te on whatina. So you say warrant of arrest in most Sam na dokumento? Mosi le fie le se warrant of arrest, pa le manu si anga o leo lalo tūlafono. En whai ina to
la tau sai ane whaatula whonu sa. O morsi da fia ane malo le tunu. O le vanta pena ia morianga na tanga rana mori aise amo. Ona ia nisi fo le malo le tunu sa whase amo. I tūranga i le interview le sa whaatino suma ia sa mi rungo o le Full TV. O mo social media. E la nisi le tunu una tā ua i o la tō sua suma ia sa. E le whauru mea la tō tanga. Pe la na le na fai loso so en lan tanga luna ia mo fanga i le la ua o mo mai sa mi le so ia ma tūranga na le la nga i o whaatino lo o morianga suma ia sa mi tu na tu lu mo le function. To my pasea all related to the hit and run yes come to malutu. Yeah, ma to o le interview sam fa pe o yesa i lu mo le no fanga sa to por favor vede. Ma le interview na sam le ta uaingo o isi tangata i fa pe na ia te mina o na ia va ia le na. Ia ma se fo isi to in ho pe na nga i fa le o nisi fo li fai pule ta uaini si o pam talanga. Ia ma me umana sa o Jesus o nga le o sa fa tino o ma so nga le o ia ma tulanga na ele fai te no tale tulanga le o no le la fa nga yo tu na tulu mo fam sinu. Ia fam sinu ma foi la mai ele ilo ma ton mo nem ta o fai lo me la mi ton o te lo o le va foi ona sala lau le nem ta o foi mo o pena fai lang e mo se foi i tulanga le interview le sa fa tino suma ya sa. Ya pawal me fia famanino fia fai lo o matou ia mun muta ia tula fum ele me se tulanga ho fa o matou se ta ia lam fun fa vai tula fum le muta ia o le tulanga hona lo ma o me suma ya sa ia ma tama ta ia so ma fa ma fa fun na sa a video le so o ne se me tula me ya sa pe se me eu no fa pe fa tino ni si fa ma lima ko ni si tulanga pe na ia sema me te mai tai o mo mai ai fasino pe ia tulanga le au rapa tula fomo ia mo tuna tulu mo famsino ona na mo dia le ono mo dia is it information basis mo dia ese mai ia e mo dia na information ne tulanga information de mo dia ese mai foi sim mo dia no le mai fam talanga se no ele tanga no me mana lai lo i te ni patino mo eso ma ia ma le fai mo murianga leo moria suma ya sempre na tiro mo komsi la ofionga opa ole tulanga foi le yanga sono malu ofisili wa le la wata wa le information lo alanga mai foi le tinu inicio fasalanga na faia ele tai ole tuangai ya mal fai la tusi e fa apea o lo ta wa mtanga leo na abatu na ofionga fam talanga o mai le fali tua wa ele fa pe mai o wa ele na mali wa ia tu o na lawa le mafaiona no fono fol fali tua wa ma ile fa na la sa sa no nga lawa fiona o se te le o se fa le anga le swa fa mtanga le ngam lawa fiona tu nga le ia o le tulanga na te lo mai a no tale te fa tanonga mo sa ma fa tanonga mo suma ya ia ona ele yo mai ni se fa o ma se fa se ha pe na le mtanga le o te loa o le sa no ko fol tu ia vai le tulanga na e ma tulanga ko na sa fa ilo ele mo fa o tali tu ia tulanga na ona ele yo o mai fol tu ma tana no na tulanga mai o te lo fake pictures ia le fa nga mi tana tani a fu le fa ilo mai tulanga ia le fa mau ia mai fenta ho lan ma to tali tu tulanga na ka fa pe oni fake pictures ia fa nga ma ia la tu me e o so fa ia fa tu ho ia vai le ma la ho i tu ale tu langa mal ale na le tu langa nei de in ta upu nei ai ile ma to wa ia ngabu ma to ia la mu ta ia tu la fo me ho na ma to te le i fa pe ma to so na sa fa tino ma to ngabu ia ma fa sala la o tu i tu ile mai so ani malu le tu ma to tele o ngau ya e ila vai na o tele ho tala o fa sa man tanga wenga ma la mai foi ono o misio kom talanga no fa tinu suma ya sa ni mo le
ole social media e tua ia mtanga matou te le una tula pa me matou ia fatino ngalu matula fu ia usta ia tula fu no limta ina ia matou ngalu fai mo le malama le tulu o le tulanga na mawaisa na lewa we finisio fa salonga fa pena sa valval mai asa mi il to mtanga winga la le sa ol tulanga le ia so fa mo le au pa ia ole sunga sa nga long mai o na long matou o le papel ko mai i funa fleu i funa fleu te o motinola i ko la tulanga na i funa fleu ia sa ia mai la o i tu tai to Lana le term fa nga male le isi lana le term fa nga le ko nga ko mai sa ole matou ole so se nga luenga tanga bien e fai yesu nga ia lava mo a lava lo mo e le tau apala ia la se warrant of arrest me dum ole e mai function. Or we can still use the word arrest. Yeah, you can still use the word arrest. Ko detain me. Langa le wa ye tangi wata. Langa lawa ye ya tangi wata. Le langa fa yesu nga le. Na lawa la vai ma wo le fa ye no mo le su ma ya sa. E pe la tu ranga i te formation. Ai mo si la fio la lo ye tu la fu. E o man si amo le fa ye no la tu sai ya misis. Na te solia se soli tu la fu. O lona whasalanga, e tolu masina malumatu. Ele mwhaila ona saisaya mea leo se tangata, na te solia se soli ngā tula funu. I lalo mai o tolu masina. So tulanga lana, awa pela se tulanga pena i lalo tula funu. E soli se lono, e wha sa mani lan whaino o le moliang. Ai, o le marasianga o le marasianga na e galo le Criminal Procedure Act. Lo afsu, le marasianga na le vaenga lo su i wana e marasianga na o leo e mwhaion sai e misi e na te solia, te soli ngā tula fono. Tolu masina ngā ilunga whasala. So sa la simpa mo le defamation ala wa mai ne sams tonu. Lase update ele tusi complain fale tua wa ele wa ni no o mai na tusi pa sanga I o le lawa loka mai ia sami lumo de information for defamatory information ala se updates la wa ia le se le pa sanga wa le o fasia le fale tua wa ele pa sanga ia tula e pa ma le same o la nas tu ma fena ma se update o le tulanga le pa If I say probably been long in my well also by Suasua. O pictures here refer me le facial for one. The fake pictures ele mas page for Manuia. Ele am just not sa ole eu ma ia page. Mai fenta holan tanga on side video. Ai pe o turanga le si toinga the formation ia. O ia nga o mo fo mo sa o ma ia eu forinho watule malole ko sa mau forinho fai mai o talanga I luma la I luma fia ko e o le tulanga voile le issue ai luma famisi no identification o ka ye ku fake pictures we have to prove the kauna prove le o ka komule o mar page le a finka nga ngam tanga luma le temile e kulanga ye fake pictures e fa ma ni luma social media mata video nga mai fatua le ole na mai o lo fe la lo ba so o lo ya o te lo la ko meu o ole ma to o process ava pe fai so na le de la van ma informe le complaint sai da mai to un fatano e pe a ko ise tu si informe le sa tangi e tu sai mi se ta ku ko fa o mi san tangi ta la custody ia sama ma tu mai ka I ko tem nei la fa wa le fa tanong ngare o ia no custody ma e ono e tu lang fa pena pa te le I to e mo mi se update foi la au susu tai no fio E tono le nā ua
manino lau whaafonga pa i o lea tunu o lo whaafonga i le ni vaenga o le Afiafi man tautua lo whanau ale si o le si ufonga o le tai a fau. E tātou te i longo fia le tangata e tautala mai, vai ane a Samoa lau whaafonga. Tātou te i longo fia le tangata e tautala mai o lai a toa le lei le malosi o lona whai ai. Ma le tangata e tautala mai, o leo to yeise e leo whaonga ina tonu lona whai ai. Vai ane ana whaafonga mai. Tau whaarongo foi lei se atunu e le whaonga ina se arrest pe a whai ua lava ma tā pena leo ini mau e ono arrest ina is tangata o Masalomia. Ia, ai ona o le tātou teimi, ai o le mesilo na tāua, ua a matatu nei la ua unanga tu fonga le tai fo na fa ila lau fa fonga sa mo ina vaenga. E le manatu o le amatua i tā pena i tai au, le isi fo i Polokalame o le tautua al si fonga o le tai fo. Ia ma fa lau tele ai, ia vaenga e pe o no tō fa fonga i ai. Fesili no fesili ngia ai ele social media Samoa. Ia, ma se ta penanga fo i o ni langona ma ni manatu o le au nanga si fonga le tai fau. E tu sai o lau tau whaafonga i le tonu, po le tonu foi. O le a mio tau pulea e tali ai lau tau pa ia. E ala i fesili a sui o le media Samoa. E pe o nau tau whaafonga ni iai. Ia maua pea le toa madia i o tau whenangalo. A wai uia i no tātou manatu ane. E le whaatotua ina lau tau whaafonga ma sa mātou whaalongo. E le talitonuina e lau tau whaafonga ma sa mātou whaalongo. Le anoa noa i o opu na le whaonga ina tonu ai e le komisina o leo a Samoa lona whai aina tu ia i le atua. Ia, ai ua a mai atu ai ngā tali whapea. O le isia vaenga e ofo ai. Ia le tūlanga o le Afio atu o le Afionga ia tupuola. Mati vai vasa o le whare tua o le sui minista ua whai ilangi lana whōlaunga. Ia na whetuli na iai leo le whai lautusi. Ai ne whai mai e tau napa pea lona manatu fake pages. E Afio atu le whare tua e whai mai o fake pages. Ia ai ta pena lo finangalo mo lo wha moe. A wale vavea o manatu i le nei taimi. Ai o le a wha pena fo ona wha moe le toa e le nei au aunanga. Ia si ta pena le lei fo i sono finangalo ma se manatu o le nei au aunanga i le asoa tai au. Ia ono tātou soa lau pule le leile iai. Ai o le tūlanga e Petersen ona manino i ia o le au tau malolo fia i fo i le nei po. Ia o mawhai on tātou whanongoina ua a maise manatu o le komisina o leo. O mawhai on au tātou mautinoa o iai ni fatu o le social media Samoa e o sao e whatala noa mani mta apun nei. Ai po whea fo o ta oto ai le tonu. A wa o lea mai reisi mau. Na sa mali tonu Samoa elu mana loia. A lea mai le tala le li le komisina o leo. Ia. O lai whea ea. Ai li poti atu na o leo pu e mai whanga whare ono le e ka le sia e whakasai tamaringi. Ia. O le amanino ana tūlanga uma. Ia pe atu tongo malama i le aso tai au. A pule alofa le tua i loto soifua. A o se ola foe o le nei o unanga. A o le nei po. Ia. Ia le manatu. O le a seu i whanua lo mātova. O le a po le tātou po. Ia e ia lofangia i le tua. Loto finangalo. Ia te nane foe o le soifua. Ia pe a whiangai ma malo longa i le nei po. Ai whaaftai loto finangalo wha tamali. Ia ma loto maaftaina o le nei au aunanga. A o tau mawhai e tau tua mo loto pa ia Samoa. Se upua la vale.
I lautou fita whaafonga Samoa. Ia, te nane fo o seanga ua le tau tamali I lautou mai moanga I le ni Afiafi. Wha malulu atu. Malu ave fale iso mātou whata mala. A o autou o auna Masani nei, tu epa ma soifoina, ma te whata wha soifua atu Samoa, soifuia, mai Manuia. Ole Manufui le mu whaapele pele Sa o tau sia te alawa ia sore tele Ole lupe sa motu tasi mai I le solo Ua ole toi whaalongo I si anao Lamba o felele ali le mau Malai ona fulu fala no laua Falling now see a hulu be usola Ese la bausi on the leo te ao mai Pei la maua e whaalomo I se isi o tangi Pe ale le mai le te mi o le tau Afiafi Ua le molo umatai tuli matai Laulu pelo sola Lailanda o ferere ali le vama Malai ona fulu fala no laua O falling down see a hulu pelo sola Laulu pelo sola Lailanda o felele ali le mamao Nalai ona fulu fala no laua O falling down see a hulu pelo sola